Awhia mai Fonotaga. Tātou te talo. Se alofa lava ina asili le atua lo mātou tamā. Ua mātou tali tonu ina i le nei tae au. A wasa whaia le malolonga lau Palemene, malou atu nuu le li ie i le pongi sao le pō. Se isa ili so mātou malosi e whaawau ina ilo mātou vala au ina i o mātou tiu te mawhai. Le ne ua mātou wa aia i le vani monimo ngā luenga mamana au a au. O mātou tari tonu ina i le lau ele o lo mātou tofi lea wa e tu ina ea i mātou. Wa mawhai ai o na mātou whe mala ngā i le li i e isa sae si sifo mātou o sauti. Lo mātou ulu fale mo lo mātou ulu fafo le li i. Wha malo whaftai lau tau singa i lau whanau i le ne yaso fou o mātou mau. Wa mātou ulu fale mai ma le le atoa ma le le mauti noa le li i. Ai mātou te whātangisia le ngā luenga lo wanganga pa ia ina ia o ngā tutonu ia mātou whiriwhiri ngai whai. Fofonga whetalai lau a fio ia i mātou ma lau Palemene le ne yaso. Sili na mātou whawhitai le taulanga o le whaoletanga na saunia lo walo pele o Yesu ke iso le li. Ai le au ngao mātou tangata mo lo mātou tūtū tau mamao ma lau a fio le li. Wha mangalo lau Palemene ma lo atu nuu ma tangata nuu o lo mātou nei atu nuu. Ua e lea i lava seisio i mātou e eini lima e mamā ma se anganga e mamā le li ie. Mātou wafe atu ia e alofangia le nei aso ma le ngā luenga lau Palemene le li ie. Wha ato atoa mai e oe fina ngalo fe lafo inga, a wale manuia o si o mātou watu nu. Mātou mana tua le tāpua inga, e au mamalu le malo ma le masiofu. Sui o le fono sui tofia le li ie, le itu vai o le whamasino sili le li ie, ma le matanga luenga o whamasinonga. E muria ia e le titi le au ngā, i au whai ngā luenga o totofi le li ie. O lo lato no ni manu o Samoa i le langi la wa fio. Nei o mātou maua se atu nu file mu, wha kerisi anoina o mātou tangata, a ia sili o na mātou fia. Mātou ngaluenga le ne yaso la lafo atu i la wa fio, na ia tau manu wha moenga. Suafa manu malo o Yesu o mātou uole ma vala au atu ai nei. Amen. Whaftai, lana mai ngā. O te whasisi latu a matalia nei tau alamanga le fono au whaitu la fono. O te whatalo whatu le nei tae au, il paia o le Palemene. Le fio lau fionga il Palemia, a fio minsta o le kabineta. A fio fo ia fionga i minsta langolango, ma sui mamalu o le Palemene. O te whatalo whatu fo i sui o matanga luenga, ma whalapo tonga, tu maoti o le tātou malo o tātou whatas. Wha malo o soi fua manuia ma le langi e mamā. Whaftai le tua,
ina ua mawhai ona tātou ria mai le nei aso fou, lona alofa ma lona anga lelei. Samoa ma lau whaafonga tāpua i mai, iau tūlanga whaalupe lupe ina, e iai le taritonunga o loo manuia si o tātou atunuu, i le tausinga lo tātou tapa au siri. Whātalo whātu lau Palemene i le nei aso fou, le alo seu o tātou maota i le nei tae au, i anga le nei le li i le tō whā ma le utanga whetutu nai. Manuia tele le usunga fono le nei aso, manuia foi le tāpua i mai o Samoa. Tuina atu o li poti a komiti wha Palemene. Mua, pepa le Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero 505. Li poti al komiti e tupe maua ma tupe tongi le pepa le Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero 4. Li poti fal tausanga le fal tupe tutono Samoa. Mo le tausanga fal tupe lua filusfulu tolu, lua filusfulu fa. Lua. Pepa le Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero 501. Li poti al komiti e tupe maua ma tupe tongi i le pepa le Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero 5. I poti fal tausanga le whaputunga tupe mo le lumana imanuia o tangata Samoa. Mo le tausanga fal tupe lua filusfulu tolu, lua filusfulu fa. Tolu. Pepa le Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero 507. Li poti al komiti e tupe maua ma tupe tongi i le pepa le Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero 10. Li poti fal tausanga fal aputongo inisiua tausoifua Samoa. Mo le tausanga fale tupe lua filusfulu tolu, lua filusfulu fa. Ma le fa, pepa le Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero 508. Li poti al komiti e tupe maua ma tupe tongi i le pepa le Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero 10 ma le tasi. Li poti fal tausanga le kampanio pulenga o whaputunga tupe teu whawhai ngā luenga o mawainga tausia Samoa. Mo le tausanga fale tupe lua filusfulu tolu, lua filusfulu fa. Whalualo lau fiong. Ngā luenga o le asu tau le malo, whai taunga o tulafono tau whaofi. Tulafono tau whaofi o teu teunga o ai inga SS. Ave sea o tu saunuanga o la fonga mo company whaavao malo, lua fe luas furu ma le 5. Fe lafo inga whaawau i lunga o le whaitaunga whaalua, aso fono lona lua. E tolpota urumanga le fono au whaitu la fono le aso na nafi, ua mai asauno le suis fono mo whale alupo. Ia, o le avanole nei mo seisi sui mamanu e fia sauno e tusa o le tatu tu la fono tau whaofi. Ia, leo mai tau watu a tutulai mai sui o le vai maunga. Ia, sauno ia e sauno e tusa o le tatu tu la fono tau whauwhi o leo a tamua ro to o le nei vaenga o le asu. Ia, whamaro whawhtai. Vai maunga lua, sauno ia. Whawhtai lau whiongare, whamawhetalai, sai fōi mo le avanua. Ia, o nei sui. Ia, e pi ama se langona. Ia, alo nei tangata i le. I inga mat whawhtai le atua. Ia, e peona ala usua i fōi alo whiongare whamawhetalai. I le nei tai au. Manatu fōi. Ia, alewa mai a saunoa voi lau whionga i ona tūlanga. Whalea tu nuu, whaleanga nuu e maa sani aia tātou mauta nei. Ia lea le to e o eis whamtalanga. Pau lea ia e ki whaleo le whamalo ma le whaftai e lau whionga. Ia sai foi mo le avanua. E watu ai foi se manatu. Ia ale nei tu malo tu sai foi mo le tātou tūla fono. Teu te unga le tātou tūla fono. Pe ona wholosia e lumon mauta nei. Lau whionga le whomwhetalai. E mai tau wina e lok nei sui. Ia, o tele ia saunoanga le aswa nafi. Ia, taritonu foi. La le umi e foi se manatu e watu foi nei tu malo. Ao le se sao nei tu malo. Le mai tau wina il tātou tu la fono teu teu pe ona wholosia.
E ai ono tūlanga e lelei. Ia, e ai foi nei tūlanga e ono tau mia e foi nisio. Whamanuianga pe ona tā ua foi nisi le aso anafi ala le statou tupe maua. Lau fionga le fonga fetalai. O le maitauina foi o lok nei sui. O le whatatia ina. Le Unio Europa o lato aia inga ia wa afia e tato atu nuu mau whapea mai o Samoa lesi atu nuu lea wa blacklist i tūlanga foi lea o awala a mai eni tupe palpala ia ma le whangai o ino tupe ia le ngata i tutonu o tato atu nuu ia e meise le vai ma atu nuu i fafo i pisinisi lo whapea nauna le stala mai. O aia inga i lau tari tonunga pe ona whaatatia mai e le Unia Europa. E tutusa uma lava mo atunu uma o lato whai, o lo whapena ona lato whai paanga. O aia inga ina ia mawhai ai pe e tau le upu wha Britania, pe oni preventive measures. Ia awane i o mai ia tūlanga voi lea money laundering, ia tax evasion, ia o tūlanga whapea. O lea lai whaatatia mai, a iei le tatonunga fo i lo nei sui. I le temi o lo whaatua i fo i le tatou whalapot potonga nei. O whaatatia fo i o tatou aia inga, e whetau i matala whea ngai, mō le tatou o lava atunu. O tūlanga ia pe o tatou mai tauina, pe o iei o whaapea mai le Unia Europa. A tau le whaia ia le melia. Ia o lona winga, o oto, o se atunu o lo whaia ni winga mani amionga i li whaonganga o le tupe, palpala. Au le wheseri i lau a whionga. Mai le lua afe se furu fitu se i o mai le tausanga nei. Pe iai se mata upu, sa awhai nai a Samoa. Ini awala palpala, e pe ona tātou tana no ina e le maota le aso anafi man nei tai au. O le whesili nā lau a whionga. Pe iei ni mea sa haafia i tātou. O lea la tātou teu ai tū la whono. Ina ia tali i le mea. O lo whape nao na whatatia mai le Unia Europa. Lau whionga le whongwhetalai. E le titi whawhitai le tātou paanga ma le EU. Pe ona mai tauina foi e le tātou atunu e me se foi tātou maota nei. O le tausanga lua tolu. O le sa saini mai nei le tātou atunu o le Samoa Agreement. O le Samoa Agreement lea, e iai mātunu uma o lo iai to tonu o le Uni lea a Europa. Lau whionga whongwhetalai sao iai le se tasi o Fonotaga. I le amatanga le lua tolu. Sa whai i pele se auma. Whawhitai tātou whainga malo ia le whaonga ina fo i lo nei tangata whai masui o tātou maota e mese tātou atunu. O le whanona sa amata ina sa whapeona tam whai whamae ama whaatala noina. Tāpenanga. Saininga o le whiangainga nei o le Samoa Agreement. Sa au whanongo longo sa au maitau. Ele ia whea e atunu ia Europa. O tau le blacklist. O tau le whale tonu. Aia inga leo whatatia mai. E pau a le tala sa u whaalongo ai le whono lea. Se o tuai ana o mai Novema. Tuai na o mai Novema. O mātou whia watu i Samoa. Se saini le whea ngainga nei. O lea sa saini. Le lua oru tolu peon sila whia. Ia tātou malo ia meise. Tātou maota ma le atunu o Samoa. I le nāwai tau. E pau se langona na se manatu lau whionga le whongawhetalai. Ona o tele i lopo wā tonu ni vaenga o lo matuai. Ai tātou. O la tātou tamawhai. E tari atu i le vaenga. I le vaenga leo, i ai inga leo whatatia mai le Unia Europa. E le mawhai foi ono nofo ma tam whai mai tau atu nei me lang o te tari tono. E le whai ngofie. Pe ona, e voi nisi saunoanga le aso ananafi. O walu tausanga,
lei se mea na whaia, a ngai le mea lea. Iai le taitonunga, whaftai wa iai nei tausanga ia, se tanga i le lei ai, ma wa ai pe tala whengai, o wani a wala. Mori atu ai le whaftai fo i le pūlenga, tamai tai pūle ma le whala potpotonga. Ai mo mori atu fo i lo whaftai lo whiongan minista o tupe, o lo whapenau na anga i tonu ai tātou tu la whono lea. Ona iai a lau taitonunga, e le whaingo fie. E le o whaingo fie lo wa ai, i lo wa, ia, tanga i luma, tua, au tafa, se wa aipo, lea se mea e le lei mō Samoa. Wa iai lau taitonunga mai a le teimi le sa tu sia, i tātou atunu i lunga le blacklist lea. O lo so longa ia, ngaluenga ma whaatino ma, iai nei whaamanuianga. Ai ai fo iona lave whaftai e lea whiongan minista ma le tamai tai pule i tūlanga fo ia. O le tam whai fo lea. E mama lama i fo i lo nei sui. Tam whai e pui Samoa. Ia awa ni sao mai ia vaenga ia. A tonu o le vaenga lea lo tanga i e tatou malo. Au le tatalo ma le tua lalo. Ia e ai fo le fesiri o lo nei sui. Ina wa sao noa mai fo i lo whiongan minista. O lea lai tau whaawasenga i loo nei tangata teimi nei, o nga leo tā ua, a tono se teimi o le tau sanga fau, o ngā tono tau sanga fau, pe a whaape o taliam pāsia ma, le tātou teunga lea tātou tūla whono. O lea avesea ai a Samoa mai le lisi lea, i lalo le Union Europa, le blacklist. Au le fesiri, o lea la avese tātou, a le sau foi le teunga le tātou tūla whono. E whaamalosia le tūla whono. Lua oro varua. I le lua oro varu. Te le iloa la pe whawhea na a vese tātou ai le I whaamalosia le ia le tātou tūla whono. Pe o vaenga ia o le e whiawhisiri ai ia lop nei sui. A le o mai tauina nei tai au. O le la fhoi le. O le la fhoi tūla whono. I le komiti e la tau te whaatala noa ina maui I le atonu la mo wai fhoi sesi awa noa. E whailoa I atua I fhoi le komiti e winga le tātou tūla whono lea. Ia, lea lau whionga le whono whetalai, ia au te lei nofo I lalo. Mo mori atu te whaftai lau whionga. Sa I fhoi mo le whaaloalo. Le sa, au ai fhoi lau whionga le asua naf. Le ore lea, malo whaftai. Lau whionga le ingoa matua, whamanuia le atua, e lau tū lai mai. Tofi minsta. Lau whionga taitai o le tātou malo, lau whionga parimia, anga leile atua, moa pele malo sitino, ia me se foi mafau a wale tau aveina, taitaia o le tātou watunu. Nei vai tau, anga le lei foi le nofo a minista o le kapeneta, minista lango, ni mai neitu, ia, e ole se furu e ato, e le lufu fai tu la, ia al taitai o neitu, ia, me se foi le sui taitai ma, sui ma malu uma, Palemene o Samoa. Ia ele anga leo le atua, maua le whire mua tātou saoni atu e whamanatu le aso, ia awale a whio mai o tātou a li whaola, anga le atua le tātou atunu, ai me se sio tu malo pele, manuia tele krisi masi matau sanga fau, whaftai lo whionga mo le wanoa. Ua whamalo sau noa, sui o vai maunga lua, ia, e foi o whafonga le mau te tusai o le uruai to le nei aso, ia o whafonga foi a pai a le tumalo, ia Samoa o tapua I mai, ia o Fonotaga le tātou Palemene, ia o lo utua pēr foi le awa noi nisi sui e fia sau noa, tuso le tātou tula whono tau whao. Ia, lewa mawatu nunga nei, leo fōni mai le, a whionga I le, sui o whale ata tas, o whionga tupwhia, tula I mai, sau noa, manuel sau noa. O te tula ia tu malfalo alo I le paia mal malo le Palemene. Whawhelo e tu foi lau whionga I le whongwhitalai. Ia mese lau whionga I le li Palemia. Sui Palemia e mese le malo kapeneta ma sui minsta. Ia mese foi le niwa ang whawhai. Malo soi fuama le lange mai le tai au fau. Ono ole alu ese malo umawhawhau le au tu o le aso nafi peo na au mai ese fe au tāua. O le ala, o pumoni, ma le ola. O se fe au taulongolongo I le ngata le Palemene. O le whaafonga mai e Samoa. E tusa o le nei vai tau. Ma le tātou sau ni atu e whaafeiloa e le pepe o le file mu. Ia,
o le soifua mai o le tātou ali whaola. O ia o le whātai muanga o le tātou wala uwina. Ai o tele ia ngai atu e whaiswhamtalanga i le tula whono teu teu. E mua ona o fia amatu pes whamtalanga e tusa o le aswa nafi i saunoanga wha-minista e le fionga i le Palemene o le tātou atunu. O te mori atu le anganga o le whaftai. Ma le whamalo i mita upu o ngaonga. E peo na saunoa ia o le asila sila ia i le malo. Aua o le matau po ngaonga na le ofenga i nei mo le tātou atunu. E a whai na i soifua manuia mo Samoa mo ataia. E la la ngona i le ngang whaftai i na ua tau mawhai e whaise fo. E le ngata i matau po whalau whasaina. E me se lava le matau po a tele e le fulitua i o le tātou atunu. O social media. E matulanga o fisa whasalalau. O tua nai atu vasa o tātou wasa ina mai ai ia tūlanga o whinaunga i whai o malo. Ai tau ruai o no lewai tau ma le saulitonga o fisa whasala. Pise i o mata wina e au ia. O tau ai a mo o ili o ma. O no i nei e whale ai le while mua le tunu. Ai whawhitai o le wo i e saunoanga le whionga le di Palemene. O le efo ua te liu mai whanua. Tusa foi ma le lātou i le ea, ma le lātou i le ala, ma le lātou i le tai. A wā ia sa ili ngā tong fiti. Sa whāno no manu ho i tātou atunu. E ai whawhitai le ua tali mai. E hui a foi na langona i le aso na finisio o nai whawhita au. E a o mea la vai e tofo ni ai tātou whātua tua. Tātou teritonu o tua nai atu vasa o tātou vavai atu e le tātou sāu ni talia le pepe o Krismasi. E ni e tātou mauai le anganga o le fia e le ngā teitonu o le Palemene. Ai whapena fo i le whafonga mai le atunu. Wā o i nei e o te teritonu e taula amua ai le anganga e mau elfi le mua le atunu. Sa maua fo i le aswana nafi. E le fitalainga ia futi tu sa fo i malwhalo maurunga i le fionga i le fongfitalai. Mana o mia sa mo file mu. Ia, o nai nā tō whāma le uta. Ia, me se foi o tō se e mai tātou mālo. Ia, tātou teritonu o tātou loto whai whaatasi nā. A wā lea tātou tala noa i le fia ave ese o Samoa. Ma le blacklist lea. Lona winga tātou te mo mia te Samoa tau le leia. E whaingo fia un teu tū la fono. Whaingo fia un tātou pāsia tū la fono wa e nai nāt whaingo mela. Ai whainga tā o na teu tātou loto i whanu. Ine e whaingo fia e whaanga solonga numana i Palemene. A ole teu ngā tū la fono pe un whatūlei mai. E iai tū le lei. E fo i tū e tau un tātou sisila mau iang. Pau ale mea ta ua pe a whai o le tu whatasi ai ma whauwhaunga mwhina ngalo o le sifa, o le CPS, ma le mof. Pe a whai o le wai to tonu whatasi ma whauwhaunga ia. I le mea te tau o na whatino i le wala. E na ia mawhai o na tau le lei aile ngō Samoa. Pau ale mea le whawasenga tai lo ma whauwhau. O na tere na li lifa lo ma whauwhau. E tūlanga le wawa ai whamta o sisili. Lo inga la whamtalanga. Pero le ale mafua anga. E whapea e tutongi lai sene i nei. Whaatino i business. Ai whaatino i whafo. E leo whaatino i nei Samoa nei. Fia mau ai so maramrama anga wa so business i lava e whai. E tau na whai lai sene. Ona whaatino le i nei. Ai leo whaatino i nei lai sene. O lai whaatino i whafo. Lo inga la whamtalanga leo tu whai atuai. Po o malu la whaonga ino le ngō Samoa le lai sene atua ia pisinisi le whai. Nei mea ane o tatala le awa noa whapea. E au mai ne le stala i pisinisi e whaatino i whafu. Po o sao ma le lei whaatino. Nei mea ane o tatou se ese ma le mea le tau le lei ai Samoa. Ai avatu le lai sene. Te le atua ele sisi a whaina. O le tūlanga o tatou atunu. Hei whana mau o mai saunoanga sui whatua mai atu ne vai maunga. No e le po lenga nei mea ane. O iei se isi whaitito ai matala.
e ono a whaina i le tātou atunu. I pea on silafia, le tūlanga peo na tautalangi e fo inisio, tātou Fonotaga ia Samoa, le money laundering. A o tātou, e maua au le tātou whātou tō whakerusiano, e le tū lafo ina tātou e le tua. E iei le me malosi, ma le mea sa. Ono winga o tātou e tele na mafuli o tātou mawhauwhaunga. E leo le mea malosi au le mea sa. O a leo tūla i melwhainga malo. O le whātua tua i le tua Samoa tas. O lono winga. E li lifa alo tātou rangona. E tātou te whātua tua i le tua. E au maia i le tua whamanuianga mo le tātou atunu. E le se teipi o mativa ai pe fia ai. Pe fia inu tulou langana. E tātou atunu. La lava e tā pena. E le atua wala e manuia i Samoa. Tātou mativa fisangai. Ma le ala o le tūlanga o le tātou nofo ai. Ia, o tātou a inga lava na. Pe ia o na maari e fo i saunoanga fo i le Palemene. Tātou o le a inga. O le tātou tusu fono i nei. I le pea ma vaitangutu. O le a inga. O le a inga i. O ai a e nofo i tua o le pea ma vaitangutu. Tangata o maa le a inga. O te tari tonu fo i la le usu le fono i nei e whaima. Ma malae o tia whau. O tātou o le a inga i tasi. O le a se mea whina ngalo e le mahalo mātou te iloa e au ngā mo le numa nai o le tunu. Mātou te tūtula i atu e tauna a matu langolango. Ai a whai e fo i samta upu e a whai na i le numa nai o Samoa. E tau fo i mātou tūla i te wha leo atu. A nai le uta al whai mea. Wa nai ha o tau le o fionga i Palemene msu i Palemene. Ma le malo ka pene te whai unga i manuia i tātou tunu. Sa walua i la son nafi pe o le atu atoa o fia i la son nafi. Ona o nai mea lai te peo no whailo atu. Ia, ono walula le anu po whatu le matuai. Tāti e ti e atu se tā mata i le. Ia ngai atu sale i moa. Po a fo linga o Krismasi tate i loa. O atu sale i moa uto e li diu mai. Ese le matanga o fia. O tā penanga le tunu. E whātaritari le pepe o Christmas. E whātaritari le while mu. A le ale whi au e matu nei a tātou. O le whi au o le while mu. I nei e nofu while mu. I nei a tātou o fia. Pe maea le whono a le Palemene. Le nei aso pe maea le aso ataia. A le tātou te fwoi fia. O lai whātari mai o tātou tu malo. O le a se oso ua. Wa e fwoi atu moe. Ai fo ia tu male tala fia. File mu Palemene. Na wa ina le tai ingol malo. Ia o te le tau fai atu. Ai o le tūlanga o le tūla fono tau whao. A fai o le mea le leia i la tunu. A wa le mea sila ane ini au lape i tu atu na mea. Pele a fai nai tātou. A wa e mawhai o na ave ese le ingole le blacklist. O le ingoa le leimo Samoa. Au te nau fo le nei tu malo. Ina ia avea Samoa. Whaitai te ingo le Pacific. Le ngata ila na Palemene. A le awala e file mua. Tatou si le fia al mene wa ila o lak. O le mos file mu. Maho o ai le au kerisianu whatu tua. Maho o le no whanga tu te tono la i Israel. O le mos file mu. O ai nei loa. O i nei a Samoa, o le la tau whasusulu o toi se while mu. Le anga e mwhai ana a watu i nei, whi au mai le atua. Ma wai le while mu. A le tūlanga le wha moe ma le tūla whono tu ina mai. Ia, e iei nai mea na o te tau iloa. O te musu e whamatala atu po le ale. Le anga nei mea ane u whapea o te le langonango ina, pe o te whai tu au. A le la lafo atu ina. O nai nā le tō wha ma le whautanga. E sila i ele malo. Pe iei nisi mea e whaale tonu tua mai. A whai o lai le lei. Whai le nā mātatou. A o matua i leo la o whamtalanga i le lei. Jongan Fonotaga. Ia, malia whenore sui o lo saunoa, o lo iei whau la vea marteitai o malo, ia tuna mea lo fionga le lipani. Whafta i le tua le. Ala whai mai fwoi whanunga le lei. Tātou Palemene le nei fwoi tai au fau. Patalo whatua i le ngang whalolo. Na o fionga te el mota. E mai se fo i sui mamalu umol tātou Palemene.
Lei le senga ngai fala be lavele. Malelenga le fiongol tu fia. Wale mfaino no fo langa. Pa o Sofia mai aluanga. O sauno nga tonu nei o le tai au fou. Fou vo i mea uma tatu whanongolongo. Ai mei se fo i upu ia ua fola le maota. O le tatu vata pui ma le vata puia. Na ua fionga le tupu fia. O ele si a inga vesili ai a inga fia o Samoa. Ai mei se fo i lo tu lai mai le nei vai tau. A wato finga Samoa ma le tatu taimi foi. Fuata malona lo. Tai malona taanga. Lea fai wai fola manino lea soana nafi. Ioe. O ti ngā nā. No i tō whanga ma ti ngā nā na nafi. Ta musu, ta mā, ta mou. Ale wai sau no saola. O whea fua tu wai le file mua le tunu. O i nei. Nei le tātou mota. Ia e whai foi lalo tō sau no mai. O i nei olo i elte i teina. E whapena fo ina mātou tāu sangatu. E o tō lo whangia tō teita. Ui sa mau. Sa fotu la whai. E pa ia o le usonga tō mua mapule. A inga, whamuina. O wher tō wha. Tala wha soro pito. Tala wha soro pito ua palau vale. Se tangata. I se taitai o le maa loi tono le motane. Ase sila mai Samoa. La le mai tau mai Samoa i tato upu matala i e whai. Atalonga i vai. Pea no whaitul te musola. O no foa nei mātou te no foa. O no foa le tunu. E pui pui whātasi leo leo whātasi. Ole tato mtafa i oi tau abele. Pāwhtai mo saunanga. Saunanga na e file mu ai e nau le ailai vai tafe. Nau le tavae i ona furu, alan me le tātou te vai. E lau asala lau atu. O whea e malu ai le taitai o le malo. E le o la auri le mali toa. O le tō whinga Samoa le o te tūla i ai, malpa ia malu a kape. Ai whaftai lau whātua whala, i ngā whai o le ute le o whainga mea. Se soso ni fo atu lepa. Whai se tapu ma se fua ana ina. Ia la tau sauno mai le la tau te tutura lai me ai le se fai fufuang le ai folo le ono le mele al famuina e matua tu ina tu ya mauto umanei talo atu malanga ngafalo fai fo yo le na le nei ia la o mal pepe krisimas ai le mafaina mai me na eu fiufi me tau na fai pui le tunu o ye malu ai Samoa malu ya tatu au lau saunoanga, whaftai wha, ale wa saunoa. Samoa le ainga, pulo ngafa, mai o ngafa, ma tā vai, ma muri vai whita ia. He o whela atu e whai tātou ainga i upu ina whai. He wata le malu i whafo, wata le malu i whale. Ui o lea lau whionga le whawhtalai. Ia, sei wha umatu se upu i se stein. Ai whaftai mo le saunoa. Ia, whamalo whaftai lau whionga i re ri Palemene i ola ia mo le pape upu le tunu. Ia, tūnei mea lau whionga re. Sui mamalu whaleata e whaawau saunoanga. Ia, lau whionga i le Fonotaga. Ia, malo hoi saunoa i lau whionga i re ri Palemene. O le fuata malono lo. O nei foi vai tau le o se i sao Samoa. O ale o lau tuara. Ai ma fai ona e tau ma fai le ngoa ipo. Ale uruai Palemene o Samoa. Fai ona e folau wai. Ole ngoa ipo le uruai Palemene o Samoa. Tali ti ngā o Samoa. Tali ti ngā o Samoa. Mai o te tali tonu so se tasi lava e vea Palemene. E tofo i ele mea. E ala foi no tu lai atu. O le whaala i au man wha malu si au. A wā ai eini mea tutupu i nei. Pe ha fielo soifua po le soifua o le taitai o le tuangai. E tua ina. Nā ngā o le malae nei e pui pui e whaleata. Lea la tai mai ia le ngā matua. Nāna te sirifia. Ai whawhitai mo le whautuanga. O le nganga whawhitai fo te fia whawhitai atu. Wai amana ia le tu malo nei. Le ngai wha ia i tu malo le ni e whaleata.
Ua lava ai le ngoa matua lea, e whaitau ane ai, e a tūlanga o le matou tūmalo, whaitau ane ai le tūmalo, a le saunoanga matongofi, mawhitai, e le to e tele foi sa whamtalanga, au lava lea e whafuoloa le atua lo soifua, e maua lo malos, awa taita inga o le, Ia, Samoa, Maria Fenoa lava le sui o lo Samoa, whareata se tuati lava no le paria. Io e, sao lele lau sao nong. O te lava folo ti ngao le tunu, lengo le tunu. Ai o te leta lia le mawhau ia Samoa. Pawalea. O ti ngā umo le tunu e mawhaina tau ave. A le mawhau le whai me le tunu. O te leta lia. Le ngangana malwhalo ala. Alo whaftai, ia, whau mai o saunoanga lo fionga tupia, ia lau sui whareata ele o toi telefo sau taimi. sau whamtalanga, ia, e tele lava me pe anu whai atu, o tele mana o e ta whea ele au au le whea au na momoli mai e toi in whaatonu laso anafi. O le ala upu moni ma le ola, o le sa tauro o Yesu, e le whai ngofie, o te iloe le whai ngofie, o au, se fu le las fu tausanga lea, lo wafianga inisi mea ona lo wafi, e ese le matui, a o te talitonu, o tua ato ti ngana, e whanau mai e isi whamanuianga, ai e maua lotu whamangalo, e maua lotu whamangalo, o le vai taune o kisimas, o tatou lotu whamangalo, e maua le file mu. Tāru sia le rofa le atua e maua lo malos, a me se pa i o kapeneta ma pionga i sui Palemene. A me se fol nei tu, o a mea o tātou fe ese a iai, tātou whamangalo, tātou fol lau le manuia e whae ungo nei tausanga, tātou maua skisi mas fia mas tausanga fo manuia, a fonga mai o lo tu malo, ia o lea wa umana, wa ngā foi la interview, wa fola atua i luma, ia le mana onga o le tu malo, wa le tu malo ne fitu afe e le fa fo mai Palemene tau fa so ai nei 2 miliona mai e si tu malo na ta afe ya na le utal fa me le fa fo mai matatu tu malo tatu wolo le fua tatu fa me fa longo pepo le al fina ngalo malo ai lo fangia le tua e mau al tatu tu malo se ki si mas fia mas tau sanga fo manuia la fionga al fonftalai ma pa i o Palemene Samoa manuia la tulu fa fo mai. Ia, malo whaftai. Whaftai sauno ti mai mea umo o tutupu tato tunu pe on tamua al sauno angal sui mamadu. Ia wha malo fo ilo finangalo whaalia tusal tato tula fono tau whaofi. Ro tapua ilo tu malo, whafonga fo i male mautinoa al Palemene. Ia ea sa mo lo tapua i mai so se tu mo so se tafa le lalalangi. Ia awal fono uso le tunu. Ia, tua tu pele avano le taimi nei mo sisi sui e fia saunoa ia manatu ana fo le api fo ringa tanga tasia ia ai la le avea le ama e tu wa ile avano e tu na tu sui mama Lau fio. ia ole mai ta watu le watu la mai le sui o salenga lua ia sauno ia lau fio nga sui minsta Whaftai lau whionga le whangwhtalai mo le mnoa. Ia whaleo foi se nganga wā foi le kula whono tau whao. Tulaunga le paia ma le mamanu. Tulaunga le taiao. Tulonga le paia i le maota i pete le ema. O le maota na liu tino tangata i le upu. Na liu tino tangata i le laukou. Na liu tino tangata i le tua. Le maota sa te wai le awafa le tua. Se to e fiso tai ai le tangata ma le tua.
awa sa va le fonga va sa va ivan sa ma sai le lau fai ale atua male tangata le tangata fo mano le tangata fa sausini le tangata fia pule na fuai na tulia ese mai de fatto anga etena wale falongo wale usitai ile finangalo male tofa malele ale tua le ala lea le toe fau le tua le malta le falo povi petele ema e toe a fio mai lonano e fai maso tanga le tangata male atua le tangata matanga ono le falongo e fai mai perfetta fauta le afana mai mo tanto tama e lona ua le malo le tamana te tu i momo le ulu le ngata hoi le ngata satan o ia o le fai pule o le atua manos o le palemia le au le lalo langi o le tamao le whawawau o le alii o le file mu e iai le whiau tāua te le a whiau tāua e ala i le a whia mai o Iesu whalo manu o le whaawa onga ma le ana fua se i loa ai le tangata whaasau sili o na alu lano o lalo e sa ili ai malo mo le manuia o le tua a tatou le oila tatou te fiu ai whaalue e lunga le matie nga o mata ngā man masiasi le pepele na e mana o mia i to tono al mata al Palemene i asa oma e lena al Christmas pai ma la fua e lima taita ina ai le pulenga a wa Samoa lalo baua ai meise le tapua inga ma le tau fale mau le au fai ngā luenga to tafi le tua ai anu umai tu malo ya no o mai le le tu la fono ta faaf ele tele se leo sa fa longo le manino male to ai forsanga ale pulisili maltanga luenga ia faaf tai leo o te au mai le mista de songa te mai tai mista ia o tau maua fo isina mana mlama a fai o le tofa ma le utelea e le aini a fianga po le alava wasi la fia e mawai le manuia le malo ia o matua o langolangoina o te matua o langolangoina a wane toi te winga mo le lumana fa pau mai isu tala lo tu malo sa le ngalua fa manuia Christmas tau te lefe loai ona iai to tuangia e mafuai ona leo atu Christmas e fa manuia le tu Christmas so e fua mai manuia malo faafetai saunoa sa le galua ia faamalo foi faafetai i le faamanuia le krisimasi se outumālo loo taputapu ai mai ia le ae mai tau atu o le nofoa ia foliga tagatasi lava ia finagalo falia e le tatou tulafono auia lea ia lagaleu tulai mai vaisigano lua
ia tulai mai e whaari lo finangalo e tusal tatu tula fono. Ia, half time lau a fionga le fonga mota, lau fionga fo fetalai. Mo le avanoa. Ia, e ale tari tonunga le awa talinga e ia whalonga le maunga o lo taoto le mato i tu malo. Whalonga longo foi male toa. Le awa mai ona tapui il sao o wila ia mai se foi ma malu whalupe o le mauta nei i le fofonga o sa lenga ia o lo uso so tulu ia o le whiangainga foi ia taua le fionga e ale lua o le alo lilu mai ava ma lolo launga le lua lau o fionga le fongfetalai ia e mai taua ma le tutoa se whatau waa so foi vai ia apo a si o matangi ia ma faitau ngalu e pei o le tala e fai i maota le whale ana ia se i mai tau po fea e ta oto e se langona au se manatu o lo nei foi whatau wa awa se manatu fo i o lo mato i tu malo tu sai ma le tu la fono tau whaofi ia o lea ua alu ua malama i ungalu ua manino foi le mata o le vai i le agaga tonu ma le autū o loo finau mai ai i le malo ia maise foi le minista ma le matagaluega ia i le auga ute ua taumafai e faatino ai lenei faamoemoe ia o loau mai tau ma le agaga faamaoni lau afioga o le fogafetalai ia e pei e whaafolinga e se tele fo ini manuia mani au ngā o le tula fono tuai. O le tapenanga fo i awa le sila sanga fo. I e tasi ale au ngā lewa mai tau o le whaamaina leo le ngoa so tato atunu. Mo le tau leia, o le aveseina lea mai i le lisi lea o le au lea tau oloa o le blacklist. E iei lea nganga e se le taua o le nei fo i wha moe. Awa a tātou fua iei lau whionga le whongwhetalai. E se le taua le tau leia. Wa po lea fo le tātou nau pei o na whaali fo inisi o manatu. Le tātou nau le tupe maua. Ia e manu pangalea e manu lava i le upenga. Wa o le tau leanga ina, tasi foi le vaenga. O le a lepetia ai ma le maua ini a manoa e whaato singa ai. Ia to tele foi o company whawa malo. Ia e invest e au mai o lato tupe e teu inei a tātou ili nei wha moe. O le mai tau lau whionga whongwhetalai. E le fai ngofie i le whātou whala inga foi a le tanga luenga. Ona e seu sila o te le au ngā le sifa. I tupe maua le sifa so soani le ngata i tālonga. Pe o tālonga e mawhatu i aile lango le sifa. Ia mai se foi inisio ati na e a le tātou atunu. Ia le nei tūla whana fau. Ia o lea ua tātou mai tau, e se le tāua. E mo i e iai le vaenga o le a fia ai o tātou tupe maua. A le mea sini na tāua, ua mai tau o le ata oto lua le seunga. Tali la mouta to e tali la motai. Te lele manuia o le ata to e maua le nei fui wha moe. Awa e uia atonu e pau. Ia leo whaingo company o le ato e invest mai. A o le ato e tatala mai le avanoa leo so soani al EU. Le na tato mai tauina tausanga e tele. Ua te le sao. Te le so soani. O le branch le al EU mo se tato atunu. Ai a whai o se avanoa le ato e tatala mai ai i so soani nei. Ia e leo iai se vaenga o le a whapoleina ele tātou atu luu ia me se fori tātou malo ili nei swinga fau.
e tau o tele. Mai lea ia se swinga e le aini lu i tau. Ma o lau fautuanga. A suia vaisingano, numero lua. Ia, te tau na vawe fai. Tau na vawe fatino. O le ana ta whawhau foi te lingo te funga uli. Ia, whaalongolongo foi whaasoa nisi o uso. O lewa foi na tautua le malo. O le whapeo le aso o yo, le masino whepuani. O lea e nau mai le iu e whaatino le tūlanga lea. O le mea moni lau whionga whangwhetalai. Ia, e mo ia e pei e whaafolinga o le puli mai tātou. Ia e tau na tātou manatua. O tātou ne aisi. We are beggars, we can't be choosers. Tātou ne le aisi. O tātou whai lei lalo i. So o le mea la tātou e tonga whai. E te tau o na tātou tam whai whaamalia ina. Whaamalia ina le whina ngalo po le tūlanga whai o lo whata oto mai ai inga whai ale iu. Ia le whai ua mai tau atu. Le whai ua seu sila le mtanga luenga. Ia, ma le ofisa e fitoi tonu i ai le nei wha moe moe o le tūla whono. I lesi whai awala. I whaamalia ina whai o tātou investors. Ia, e se taua. A o le whautuanga. E le lei a le vave lona whaatino. O le lei o le vave lona whaatino. O le a vave i fwoi ona tātou whawhia ngai ma lui tau. O lui tau ia. E vave fwoi na tā pena le tātou sa. A wale a ngai luma. O le nganga moni nā lau whionga le whangwhetalai. O mātou nei e fwou mai tono le mota. O le fwoi o mai toe a onga. A onga ma mai tau. E leo se mea whaingo fie fwoi ngā luenga lo. Whea ngai ma tātou umanei. I le whaatino ina fwoi o swinga ese o tūla whono. A tasi ale aunga. O le aunga o le manuia lau e tele o le atunu. Ia le alana. Ia sa mai tau o malto. Whaftai le whionga i le tamatai pule. Ia tui whaasina sieni. Ia i le mātou pisiti. Ese le mana ia le whaamamlama. Sa iai fwoi nai fesilia ena. Fesilia i fwoi nisi o uso a whaipule ma tali mai le whionga. I le tamatai pule sili. Ma lo le loto toa e lau whionga le minista. Ai mai se fwoi isi minista o isi matanga luenga waile. Tasi isi matanga luenga e lo. O lo o lufi whaatasi po o. Lo fa pena o na militino o le whaatinonga le nei wha mai moe. Whaatai fo ia whionga i pulisili. I ali i matamai tai pulisili o matanga luenga ese le malo. O lo whawhia ngai ma le nei tūla whono. Tau whaofi. Ia mai se wai pulenga ma le au whainga luenga. Malo le lo totoa. Malo fo le whinau. O lau nā mai tau lo whionga le whangwhetalai. Ese le taua. E lo ia i se vahenga o awhaina i tātou. E pēa tātou fua i tua, toi fua i ruma. Ai ese le tāua o le nei wha mai moe, ia po le nei fua i tūla whono leo o tau whaofi mai. Ia mo le anga i ruma o le tātou watunu. Ia lau whionga whangwhetalai. O se langunanga o lo i tū malo, ia e lango, ma le se lau pasene i le nei wha mai moe. Alfa tuanga na, tau lona whai. Tau lona whai, implement, ia, ka pingpenga la i face challenges. Ia o challenges na ngai ke le aile a wanoa kako ke improve ai. O ani mea le lei, nisiwinga le lei. Ia wha penao na tangtanga i ai, o tau nei ua whaaloa ina ele atua. Ia, atu ua whionga i. Ia li i matamai taipule, ma matanga luenga i se esel malo lo whia ngai, ma le nei wha moe moe. Se te lel me alofa le atua na e o tau malo whaftai. Ia, whionga tu fwoi se tala lau whionga. E mo mole tu ele nganga whaftai mo le wha moe moe i la aswan nafi. Whaftai atu i lau whionga i le whangwhetalai mo lo i tu malo, a inga le tai. Le awa, wa sootai ao le mota nei i la tau pule tō, o mai se fo il tau whaaloalo o maulunga. Whaafetai le pule, whaafetai le whaaloalo. Ia, o le tatalo fo ia vaisingano ia. Whaatumu ele atua ni mea o whaanganga o ina. Ono lo tau seu sila. I tapa au o le tātou paia inga. Ia, mai se fo i mātou nei o suius fono.
le ai asesi e le i o ia le whaaloalo anafi mo le tuele nganga whaatai o le whaamanuia i le tofali ngō matua lau petalainga ale ia alo ane la ia e whaatino lo tofi ia i le whaamanianga le atua i lau petalainga wa vea oe masui o tātou nei o tangata whaleata le fio atu tukufia o le tapa au e te tausi i le vangana momoli a mise lau launga ale ia o lau whamanuia na ia o te tama le o whamanuia atu urungia ia mise foi sio mātou ainga saurungia wātu le fio le alo le mali toa o lau whamanuia na sio mātou nui vai moso le sua mataia ia mise foi la la tai o uso i ngā matua ia tō maanga o une ma manu le leua manuia lau tuai mai lau tō wha ale ia lau whionga fu fitalai o lea ua whaatili foe mo le ai ia ua tūlata foe le vaivaa i le siupapa a wale tatu whalaunga le nei tausanga i leo le nganga ia tonu le lao le nei lea ia e vea ise leo whatau waa e moli atuai le nganga whaafitai i pa ia maawalunga le tātou Palemene lau whionga whawhetalai a misi whele whionga i le Palemia sui Palemia le kabineta sui minista ia misi fwoi a taitai o le tuangai masui taitai ia e whionga le sa whapito ia a misi fwoi tātou whanauso nei whamanuia le Christmas ia a misi fwoi tausanga fau ia sunga i lao le malo le whionga tu ia ana o tama ainga mal masiofo ia misi fwoi le ainga ia le sunga le tama ainga le whionga tu ia tua mal masiofo mal ainga le sunga le mali toa mal masiofo ia mal ainga le whionga fwoi le papa mal masiofo mal ainga lau whionga le li Palemia siu fale tua no whaalo mal ainga ia whionga fwoi i sui Palemia ia whionga ia Tailupe ma le whionga ia Mulipola e whapena fwoi o luai a whionga i minista ia tau whale tua mo tau ainga sui minista ia tau whale tua fwoi mo tau ainga wa tele o teimi tele nalo ia tātou i whamunui i whale tua e tele ana whaaleo ana o tātou ai ngalo tapua inga ana i whale tua ia o lea tapua i mai lava lo tau ala whaiva ia whapena fwoi le tu vai ia le whionga taitai le tua ngai sunga ia tu le epa ia lona whale tua me se fwoi le ainga ia lau tu whala wofo la mua tu ia tua ia whale tua mba ainga ia me se fwoi sui mamalu mo le tu vai ia e leo na fwoi ia na fwoi le whionga sa whapito ia mo le toi fwoi le whamunuia ia Christmasi ma tau sang fau ia me se fwoi ia le mātou au vaa le au tuto tasi e nei le whamanianga le tua whamanuia le tua i whatawhaitaulanga uma sunga taitai o i Kalesia ia e mai se fwoi so se tō vine ia lo whapenan tau o suina ili puvai o le ola ia whamanuia fwoi le tua so i tū malo sa taua maainga ia mai se fwoi so mātou nu i whangsa ia iai le anga leo le tua ia tapua inga pai a mise tapua inga whaupapa e whamanuia le tua le alwhai wātu le tātou Christmas ia le tātou tū malo ia toi o seama o na e leo tō whatamaswali malo tapua ia o te talo ia sina pele ngalo le tua ma i te au whanua lalo i le anga le lei ma le lofo le tātou tapau sili te iwa ngalo ia aula ua whionga whawhetai si o uso ia fiu mo le launga i le aso ana nafi e se lo fia fia o te whalongolongo ma umata mata pe a launga fiu ia le tio fo ia mo ia tau sala i tamale na mo i le anga ma e se fo le leo mali paua leo le fautuanga fiu e au ngā le fautua atu mo tato uma ia le whale upolo o le siva loa ma le whatau pa ia Samoa e te taua ana sota iau
e le na o puleono e le na o tumua o le foi ai le tapu inga a fale o polo tofinga kia wa o vai peina le saunoaga suna malu se ia lala mai lalo le sui o le laavatu le sosoani foa ia sau le faalavelave o le mai tau atu o la folifoli e saausi le saunoaga vaisigano lua o le mea muamua e faamanatu atu o le fofoga fetalai taluai o tatou tulafono tumau i o tatou liʻoliʻo e lē gaga vale le faamanatu o le fofoga fetalai suafa tāua o lo mamalu o le palemene suisofono a tatou tulafono tumau faaleo pea le nofoa o le itumālō le aga o le suisofono na filifilia mai le itumālō faamanatu atu e tusa o le saunoaga le taimi o mavae sa e faamāloa ia le ilua le lauga tau pea le itumālō le aga o le maualuga o le itumālō e alai ona nofo ia le suisofono faamanatu atu foi lea foi ua e apapataʻi tulaga faafale o polu i le ia palauli ia i le lagona seʻeseia le saunoaga ona o vaega ia faafale o polu o le tatou atunuu neʻi lagalagā i foʻi se finagalo lae faafoga Samoa ae saunoa saʻo ma le tatou tulafono tau faofi e loo touumi lou taimi tatou liʻoliʻo foʻi le aga o mataupu faapenei a tatou lotea le palemene ia o lae faafofoga Samoa i avea foʻi ma mea e lagatili ai finagalo i tumālō a le faamanatu lea le fofoga fetalai faalupe pea le itumālō na filifilia lou suisofono ma le agaga faaloalo ia i loo touumi le taimi o le sui saunoa mai faiʻo mai lou taimi ia faafetaitele lau afeoga le fofetalai e tagaloa tusi i lau afeoga faafetai foi mo le faamanatu ia e sili lea ua tea atu se fautuaga ia fiu seʻi uma le tatou fono tatou e talanoa lea ia faafetaitele lau afeoga le fofetalai avatu foi le faamālō i le mālō ia maise foʻi ia matagaluega loo faafeagai ma lenei foi tulafono tau faofi faamanuia foi le atua ia i afioga foʻi faamasilisili ma le presidene ia gasega foʻi faamasinoga ia ma le mamalu e faamasinoga ia faatini se faamatalaga faamanuia tele le atua i lau afioga e fofetalai o le mota ma le faletua ia ma le nofoala maise foʻi le ofisa mamalu ia o le tatou ofisa o le fono ia le failautusi ma le sui failautusi ia maise foʻi lau faigaluega le tou fitaituga ia li malu foʻi le malo tautua ia agalelei mai le atua i lenei foʻi faaiʻuga o le tausaga ia faamanuia tele le atua ia o se lea ona vaisigano faafetaitele lau afioga o le fofetalai malo vaisigano le saunoa ia o loo faafofoga lou itumālō e tusa e foʻi o le tapenaga faamālō saunoa ia e manatu le fofoga fetalai o le teleai o saunoaga o loo iai nei timaʻi ma le ia ae manatu lea ia e lea lava e telega tagatasi finagalo o le tatou tulafono taufaofi o io lea ia o le atu le avanoa i le tutulaʻi mai o le sui o faasaleleaga lumela lua ia saunoa mai e tusa o le tatou tulafono taufaofi e muamua na momoli le agaga le faafetaitele i lau fioga mo le avanoa ia e le mafaifoi ona nofonofo lenei tumālō ia fia faaleo foʻi se sao auā le tatou tulafono taufaofi lea foi ua e moaʻitaia o le lagi ina ia vanoa faitatoʻa o le mālogo e faavavau e ala le tatou taulaga tatalo faafetai i lau afioga toe fia faapii ai foʻi le agaga o lenei tumālō ia saga mauluga e pea viiga o le atua i o tatou valauina e tautonu foʻi le tulaʻi atu ia e lē umi ni se avanoa o sui o le fatoʻao mai totonu o le malae tulou ia auā a fua i le taimi ia na o se motuga afa e alu e toe sau faalua sau faatolu ia amata o loʻinana e masani ae o le avanoa faaaulo mai lava i le asogafua e faalogologo mai tau le aso ananafi tele folosaga maise foʻi i latou o tomai numela ia ma pokalame ia o inā ua mai lenei taeao ia e lē nofonofo lenei tumālō
sili na whaafitai i le saunoanga le fionga i le Palemene i le asonafi whaafitai le fionga. Sa tau tuli loa ina ia po le a tonu ale aunga o le whamoemoe le tulafono. O le me mua whaafitai le nganga moni o le tulafono i avesea le ngo Samoa i le lisi uliuli. Ia lua. Ia uiana i Samoa i le lisi uliuli. A lo o solonga le lei foi. Sa no manino foi le taitai o le tunu i le fionga Palemene le sa nafi na mawai ni manatu le nei aso. Ia e tapena ai tai au. Wa ele lei mo tatou le aveseina o le ingoa. Ia wa le ai asi sui le pele le ingoa Samoa. Tatou foi e to fia te tono o Palemene o tatou foi ia taitai o tatou ainga. Le pele foi ia tatou o tatou ainga. Mai se foi suinga o le nei vai tau. Ia o le ia i tua mani nai whaafitauli. Ia manino foi whalongo i nisi o sui le asona nafi. Ia pe i le afte na iai ma i latou o le inivesi mai a latou seleni. E taiane o mawhanwhana foi le nei tu malo i le saunoanga le taitai o le atunu. Ia e tele a wala e mawai a tatou seleni. Ia o tu foi ia e watu ai se tua lalo i lau fionga te metai minsta. Ina ia o te tongo ese malilisi uri. Ai wale lei. Ai vea i tatou se tunu o lo teo mai ai ni teo ngā tupe. Nisi tangata e te tele ta mawainga. Ia na vea i foi leo tatou masisi i vaenga o atunu e teo ai ni tupe fai. Soli tu la fono. O ia uma tu alalo atu. Ia ta pena le le ai. Waftai foi le tamaitai ofisili. Ia le lato vuisa i linga. Au tu ia e watu ai se tu alalo ma se fa malosi. O nawa ina le malo. Au ale mea ia i matou tu alalo atu. A mea uma ia e fa pena se langona. Moli ai le anganga le whaftai le ne tu la fono tau whaofi. Ia e langolangoina o no le tuta aua. A vese ai le ngo Samoa. Ia a o isi me tu atu. Ia matua atu pena le iai. Le ofisa. Ia e mai se foi le pulenga. Ia e mai maue. Ia na tatou wa e mai loa le tau sangfou a vese loa. Peitai ane. Ia e te le a wala ia ta te whaelongolongo. E ao na tu whatsia. Ia i le nei whamoe tele. Ia ao le anganga nao le nei tu malo i lau fionga i le ungeese tu lai. Ia e momoli atua i le anganga le whaftetele i le fionga le minsta, te mata i minsta. Mana nei e foi mtanga luenga e mai se foi. Ia nisi o mtanga luenga o ngā lulu e whaatasi. Ia mo le nei whamoe tele. Ia e o le anganga nao tu lai atuai. Vai se sao le nei tu malo. Ia o se avanoa le nei foi. Mo lo sui e mo le aise whaamanianga. A pei foi ona mo le avanoa le fionga i Palemene i le asonafi. E whaamawhanwhana i foi se tasio tamaitai minsta. Ia i tūlanga foi sa iai whaamasinonga. Ia msalo au lesi sui sa i whaamasinonga. Ia mo mua no whaatai tapua inga al Palemene. Mai se lau fionga taitai o le tunou, fionga le Fonotaga, mai se sui madu. Mea nei o whamasinonga e leiloa. E latu awa i fiai tulou, a e le whaftai. Ia o le leo le nā, nei tu malo, mo le foi le nganga le whaftai, se o tu malo, tapu ai mai, ia leo wa matua i o fifia wa atoa. Pe ona iai le unga, ia tapu ai mai a manuia foi le Krismasi ma tau sangfou. Ia tapu ai inga le tu malo mai malai loa se pa ia maota whangatufua, i o tō sāwhai ngā, ia tatou whai Krismasi pe a fo iatu le moe o le usunga whono le Palemene, ia i vai tau o sifia. A i ule o se whamtalanga i lau whionga te tai o le tunou, ia, lo tutele. Tai le tatou sā.
mo foi lo malos talo foi walo sa inga tangi le foi mai ya malo fa tai sai ai se me ato toa ma se foi le wasa se lua il wafionga su tai ya ma se foi il malu le nai tu al vai fionga minsta ya ma se foi minsta lango ma se foi le nei tu manuia atu le Krismasi ma tau sang fo ya pai u se talanga ila fionga ya fa manuia le Krismasi ma tau sang fo ila fionga ku talai ya ma se foi su talai ya se foi ila official fono ya ma le tanga luenga ya ole nae lango tuai ya le tatu fa moe le nei taia le nei ku la fono tau fa ofi ya ma se foi yo ainga ni ngalo ya tea u tapoinga ya malo fa tai tapua ya man ya tele le nga fono Samoa ni taia le Palemene fa tai mo no malo fa tai sa le ngalua fa sa le ngalua mo le avanoa ia wa sa no ai tu salta tu la fonta fa tai ya mai ta wa tu mai ta watu le nga tu lai mo mai le suyo ali pata tu pailalo ia la tu mo le avanoa ia ali pata tu pailalo sa no ya mo le tu fa malo mo fa tai la fioma de fonfitalai alo le sa I fa tai mo lo avanoa ya fa tu lo le fono usu Samoa le nita ya fo ya fio la fioma ile Palemene sui Palemene lau wa filia ya le sui tai o le tuangai ya le tupu matamali fali tua tausi o le tatou Palemene o Samoa ma lo le soifua ma le langi mamai le nei taiau e pupu lava le semanatu le nei tu malo e lango le nei tu malo le tu la fono e fa vai semanatu e le o le tupe a o le tau le leia oi o le nei vai tau u penga ta failang so se taimi ai te oso to ai lunga e tu watu le ngo Samoa e loa mai lava e loa uma e tangata tu langa le wa ye Samoa i tonu le tato i le o la vea i lalo le lisi le fa sino lima e tangata o la lang ai fa fitai la o fionga minsta aftai wa ile nei tu la fono wa mai o fa si levana tatia ya e malo fa fitai le tofa o le wa mata watu ya wa au mai bua ia le tu la fono al tato wa sifa e ta ulo le sifa salo e mana tu e le fionga ile Palemene ia tu langa o le sifa e ta ulo ia ta ulava ia lo tangata ese le mawalunga o la wa ai sea so se ta longa ile tu ne Samoa e lango le sifa ioi ai mai se lava la kapi tele o time e silo fia o inana o lo mai ai ale ne fionga ile tai o tata o tumu sa fa penana au ia tu tapua ia tata au ia o se taimi fo ina fa to ama wai se tu pe mal la po a se tata o tunu mai atu mai tanu sanga tele la lang yana le ina man tu pe la o fionga sa ele faia le talonga ia aina mua o mai le fionga tai o tata malo le we nei mai si va enga wa fai langi o la to fo launga sa ave fo ma minsta ia ma fai le por Calambia ele fai le talonga le ata na te lo ai me o tai o lo ia fa manu yanga ale wa tu lai mai la o fionga ma lo va stai ta wivi va stai toa ole o tulanga na ile sifa e matua e ia na fianga ile tulanga le nei a fai fo e na o sa fam talanga ya batu e a nga mo le nga iluma a tonu ele o le taimine nei a wa o le lua vadu o le fatoa ave te tonu i tatou tu la fono ai fa fitai o le mau le avanoa e ta pena ai le minsta o le tatou ai ati e fisoso ani le ia ave fatasi e tatou mau te tonu o le lava le taimi o la ula famatalanga a sila i le tulaga lea o le
o le lua afelua lima anga i le lua afelua valu talo sia lava la famtalanga i lunga le Palemene la ufionga le fonga fetalai talo sia i o atu i le lua afelua valu o maua pe le fainumbela e tolu sifuru afi tatu kampani le stala io se famtalanga na vatu lunga e fa mau lalo i le ilo uana va popolenga ai o tulanga uma fa malo fa fitai o le vana tau na fai pe ana ufai atu a polenga na usui ai o isi vaenga uma o matua ilango lango mal malo si wa tau na ese malanga tu mu fa alo ia o tulanga ile tato wa fa mo ina so na fila o fionga de fonga fetalai fa malo fa fitai kele fa fitai le lo manatu i Palemene o se tei mo foi nei o tu poi le tu langa ma lo lava fa fitai tai la fionga ile ngata ila fionga ia ta wala tu ia se fa fitai lo tu malo le lango wa ia ina lango lo tu malo a le tele o vai nga uma sau lo tanga ma lo fa fitai ia o fio foi sina fa fitai la fionga le ngo batua malo lava tau malo le on sai ia le o tini lau lo fa moi ia sana fa man mia le tua ia pe ana o taua la o fionga i Palemene ia malo le on sai fa fitai mo vaenga umba lava i lau tautua ia o le amatanga i le taimina fai eila ula unga i le tala o le tupi o le nei tu malo sa talo sia lau ngase le nei lau a toef fa o tia mai fanua ia va tu foi le fa fitai ma fa malo le talimai i lau fionga fa fitai le o tali foi le tua i tar sanga le nei tu malo a le o tato toi feilo ai wa to lo malo si foi ina mai le tua malo fa fitai ia te yosina fa fitai tato i kalesia tai o tato i kalesia i tu e fia o le nei la lo lang masamo nei ia fa pe foi pa ia ai na sali vi lo la tu foi fa no manu wa se manu o tato Palemene ia ia Samoa atoa malo fa fitai o le fa fitai le ona o le o tu lata mai a Sofia e watu fa tasi fa fitai mal fa manuia i fa ulunga mtanga luenga ia ma tatu fa la tong mo oti malo lava tapat ia e yo ia matari tonu o le nei Palemene e vai mali mati e to fionga malo fa fitai le tautua e talo atu ai fo i maleanga tu mu fa alwa tu atoa lo se lau pasene o lau lango ini vaenga e te mafaiana e lango i lau malo o wale lu manai ia anga le mai la ia le tua ni toi taimi o toi le nei ia so i fono uso Samoa fa fitai mo lo avanoi la o fionga le fong fitalai malo sa uno le sui o le pata i tupai lalo ia le fa fonga le mota fa malo ti ma le fo e fa manuia lo tu malo ia warki si masi mal tau sang fo o le mai tau watu le fonga fetalai ia pe uma o le fa so por le mota banga na le sui le tasi tu mai o la tu pe le avango ia sanga fa sa no tu solta tu la fo tu la mai sa no tu solta tu la fo ia lo fonga le fonga fetalai i fa le ole nga fa tai lo fonga tu sa yo le avango mo so matu tu malo fa le fo le nga fa tai leo fono fa pi fo ile fa tai nei tai tu sol tau sanga mo tar sanga mo lia tato wata puia mo tato mo tai sili langi pe ona i tai tunga e lo fionga fo talai ama wina fo le nga fa tai u tato fe lo imbali fionga le Palemene lo fionga la uli le mali to sui Palemene e masele ma wolunga le kapeneta le fio mi sta sui mi sta ftai fo u tato fe lo imba au fainga luenga fa ululunga mtanga luenga malo au fionga ko fono ia se on sai mai lava le sui malo lo sa no lo il fa ula ve mai fa le atto a maru lu lo fionga le polo ia lo fionga fa manatu li ke ngalo lo fionga pe lo te alta te malo lo ia fa fitai le sui le tu sai fo yo tato ngā ruenga ma le ole aso le nei ia o ele nganga piono to mai tau mai foringa mai to e paule o le sui o nei ele le nganga fo le tu na ina ia va ve fo na tato malolo
na la folo le fionga le minsta tal foi tau yo na va ve folo no tato mapu man nei taingi ma le nei aso tu sai ono le fa mo me ngone nei aso le aso ai folinga mai fa mai er tato tu la fono ona le folinga mai la ngota se o mo le telo fina ngalo a le mai ta watu le aso fa tal fa na tu mai lo fionga sui mat la tu watu pele va no fa wa de sa no ngali sui mamat e fa tai lo fionga fo ftalai ye fa penga se ngona ni tai au talo fatu ndai tu o mo te ye ma lungo kabinete la fio mista sui mista au fa inga luenga to fio tato malo yo sili ye lo fionga fa lo tu sil fono lo so atau ya me se foi le pa ye ma lungo la fa inga luenga ni tai au ye o te manatu o lewa sa usi lavale to fatu fa la inga sui ma malu o mo te tu sole o tu la fono nei leo se la ngona o sanga fa o la le to tal talai tu so matu la ngona e paula vale ano liole tu la fono e peo na mai tau o le avese o Samoa mai le blacklist po le lisi leo fa pena na afia ile ngo Samoa io fa li foi ni so fina ngalo ia afianga ma popolenga i tu pe mau al tato malo i tu langoli o le avese ai o Samoa e leo so matu la ngona tu sai ole mato pre-sitting na fai le sunga fu el fo sanga manino al tamata i puli ma wai se manatu o lai nale to fa le foi o sa no sui ma malu al Palemene ia fianga matu langa o Samoa o iai pe fa pe tu langa le tato blacklist ia ole langona la sa fa ni ta ia ole fa umia sa matu fa mtalang ia la o fionga min sta ma lo o va na tua le o folosia ma me le fa ngo fie lo tonga wenga le liwina ya le tu la fono nei pele anga le leile tu le tu fa tu fa la inga wase manu o Samoa tu sol ni tu la fono ta ua mo pele to fa ti lo ai mo le manu o Samoa ya tu pe mo ya mai se fo yo afianga o ta tu no nei tu la fono no le ma ua ti lo timi o le e ya la ngona le fa kolone to no tu pai tawa fia e la to fai unha fai e mai sel tulanga tato tama a inga ia la yang tupe maua ia mai fa tu mawina pele a lo for sifa ile tato yuni la kapi nei te wa vel va inga lea ia le o sa no foi ni sui ia a lo fa pe fa wa lo to wanga le la kapi e tu so o va inga ia io le matu fam talanga lea ave fo nei ava noe fa manuia toi lau talanga le wa matua lau to fa ale mo lo valawina io se uso fata io fai foi ma sui mi star ta tumbalo ta tu van no foi ia nga leile tu e lo valawina o se lo to fa wa foile ati na o Samoa mo lon manuia mo langa iluma mo tangata ia la wo fionga fong ftalai fia fa leoina foi le nga ngal fa ftai tu sol fa alo alo le so nafi wa maulunga la fa alo fa ftai ia anga le leila le tua la fionga al Palemene la fionga la udi al malito el tele fa fitau li neva tau ia o winga lava i o so ifuanga tati ai fa fitau li tau amo lava tai ia anga leile tua lo so ifua mo lo malos lo fionga sui Palemene ia mo lo to fala lango walta wa vendo so tato malo to fionga minsta ia mo la to fa pe nauna lang sua ia wale Samoa malon manuia mal tapua inga o tatu tu malo mo foi le malo se lo fio foi lo tu se forno mo lo so atau mo lo va walta tu ina o moto Samoa ia la foi nga luenga no fo a pulisili lang mal malu la foi nga luenga tatu malo lo lima tau yaile le fono malu Samoa le ni vai tau ia anga le leile tua io tu tofi matiute ia liu mai le nei tu o vai manuia foi se matu taitai le fionga le alo le toa ia tu lepa la o fionga sui taitai ia mai se foi sui foi pule umo nei tu anga leile tua ia na le ono foi ia le avano le no fall le fionga se foi pito ia anga le leile tua sui malu umo foi ia ma uso atuto tas ia anga leile tua ma moli atu lo to soifua e se kerisi masi manuia ma se tau sanga fia ile anga le leima le alofa le tua ia
lau fionga le fong talai o le se tu malo lo tapu i mai le o sa ngol tu pufia o le tu malo mo le o lau Christmas ia faaftai le atua lo tau tapu inga o la ngona nao le loto fia ma le loto faaftai le li o so tu malo o la lava faafita uli ma tu langa o lo yai e o la fia lava on tangata o le melea so tu malo e ia on sa mai tapu i mai o le lava e le ai stu langa le ta oto le ai le fainga faavai o tato fon faavai e se taimi e fina ngalo fo tato malo ta oto i lang tonu tu langa tu ia e tapu i mai le fio ainga tolu lau fitalainga lua atua ma malu le fal tolu ma le ngau tala ia fa pena se langona e me se foi lau fainga luenga tofi le atua so se fat fat taulanga i tonu se tato tu malo ia nga le leile atua i lo tu soifua ia fa tu mawina pea le tatou fealofani e tusa o le polo inga sili o le tatou faaola mo i tatou ia o se lagona na o lenei tumālō faafetaitele lau afioga le fogafetalai mo le matou avanoa malo faafetai saunoa le sui mamalu e iai le manatu ia sa fitutunaʻi ia foʻi le faaiʻuga lenei asu ona e iai le fonotaga foʻi masani e le kapineta i le itula e tasi ia o le itula fu le faamoemoe ai ona ai lo le manatu o le palemene o le a tatou malōlō le malōlōga masani lenei asu tusai o le tatou taumafagati ona tatou foʻi mai lea masalo le tutulaʻi mai le sui o sagaga ia ona tutulaʻi mai lea o le tutulaʻi mai le sui o sagaga muamua ia ona lafo atu le faaiʻu mai sagaga muamua toʻatoo lenei asu ona lafo lo lea le mālō ia ona tou faafoga mai o lo fitutunaʻi lava le fogafetalai ona o le kapeneta foʻi mana fonotaga e masani ai le tasi le alue nei o ia o lea ia o te faasisi latu o la faatatia ese galuega le mauta mo lana malōloga masani o le taeao
O te whasisi la tua toi amatalia nei tau manga le fono au fai tu la fono. E ene manatu o maua se whasiri ngā malosi tari ngā sua sālo i aile pa ia o le tātou maota. Whaftai le tua i lana whasoa. E whatatia ese tau manga mo le malolonga ua mai ana whai lau whai unga toi le sui malu mo sa nganga tasi saunuanga o lo toi. Ona tali lo leo le minsta e o tu la fono tau whaofi. A o le itu ina atu le avanoa o te fia whailoa atu pea. Ona o lea o mata watu ua se ei le taitai o le tuangai le nafoa o lona i tu malo. A ele i ato le luas furfai tu la sa whaia iai le whai unga le Palemene ana nafi. O lea u te taurasanga ina i le sui mamalu mo le pā, ina i alo whangia, ma wha alo alongia le whai unga le Palemene. O le itu la e se furutasi whas fulu i le tae au na nafina tu ese ai la wa fionga mai tau manga, mo le luas fulu ma le whai tu la. Lona winga, futa ma whai una e au wai le itu la e se furutasi whas fulu le tae au nei. Peitai o lea ua e so sofa mai le maota. Ai o lo ta oto le whai unga ni foa ma le Palemene. E la ngona i lava le whanonoa i lo te te le ni foa ma le Palemene a le atunu. O le upumoni o oe o tangata matua. Ua lolo so i fua le Palemene. Ala ua fionga foi le sui mamalu mua mua ua whaia le atu langa maa ua lalo le Palemene o le atunu. O ona o lo uawa le whaafonga mai le tu malo ai o lau whai unga. Ia usta ia le whai unga wa umana whaia i lau fionga. E le lei ona e tu muri se i au sia le taime te tawai ona e a fio mai. Ona e a fio mai lea. Usta ia le whai unga o taoto. Ma ia tau se sia tūlanga mamalu ma le tau aloa le fono a le atunu. Wau whatonuina la wa fionga ina ia e tu muni nei loa se i o i le tu la sfutasi whasfuru. Ona e a fio mai lea malenganga whaaloalo. Lau fionga le pongo te lai e mwhai na whai sa whamtanga. La wa fionga te itai o le tuangai o le whai unga le fonga fitalai e mausali ma e le whai e isfela pola foinga. Ma lia lo fina ngalo se i e tu mule tu uol maota. Ia, o le lei. O le awal. Malo lo na sa le tātou mota. Malo le lava pale tu sol tātou ngā ruenga whasolo nei aso. Tu ua le taurumanga le tātou Fonotaga le tātou nei, tu sa le tātou malolonga masani, ia o lo fau male sa o sa nganga tas, e tu sa le tātou tu la fono tau whaofi. O melea, ia o te tāpā male whalolo le fionga sui malu tu la mai sa unua tu sa le tātou tu la fono tau whaofi. Ya, after ya tu jau. Fionga fong talai mo le avano, tu na mai. Ya, fali e foi se motunga afa, ne usunga fono. Ya, wale tu la fono tau faufi. Le teu ngo ya inga ese. E pola vesea o le tu sau no inga la fonga. Ia mo company fa va malo. Salo voi la fionga fon telai ya. La mlaina le nei taiao. Le fo maleanga le tua sa va pena na e sulaina. E o ma fonga tau mol mol le tato mo tenei. Ya e sula le lo fo maleanga le tua.
ia i tātou wale wha ua wina o tiute mawhaiva. Tula ila ma le awa tele, lau whionga Fonotalai. Nei fo i tula le aso ina ufa pena ona mai ala. Pale au le talingo sua le pa ia. Ili mau tanei o ale, lau whionga Fonotalai. Malu mai lai tu le fiole, whionga le Palemene, ka penita. E masui ma malu wa, sui minsta. Tena na fol tapo inga whaululunga mtanga luenga. Ea mawhaalapo potonga toma otu so tato malo tato whatasi le ne yasu Samoa poto poto. Ea whaafonga moa mai foi ea i tue fia o le kelope. Ea awa le whanausu so tato malo. Whaftai lau whionga Fonotalai mo le avanoa. E tau foi o leo so tai au i le mai tau. Ia lasi foi o. E o le mautanei sui a whaipule na whapena ana sausau noa i le tāua. E ama le a noa o le tulafono e pe ona whatatia ne. Ia e liuliu i ele tō whāma leo tua. Leo tanga le maota. Ia ina ia whapena. Ona solonga le tulafono e whawaesi o tātou o tunu i ona vaenga. Mai tau foi ma le tato ala o whionga le Fonotalai le tāua le nei tulafono pe o le. Tulafono le nei o lea ua whapena na ala usu ai le maota nei ia nei foi pai inga. Lona winga ia e whauringa mai e whataua le whionga le Palemene ma lana hapenetu. Ia le ano whale o le tulafono ina ia whapena ona le lei le whangasulonga. Ia ai maise a ia o company o lo whapena ona whale mai tono se tātou malo. Ia e ala fo i ala tau te unga o loa. E le fo ia te aula o whionga Fonotalai ia le tulafono le me. Ia mai tau fo ia o whaisilewa i tutono le Palemene mai sa whapena lava ona whetu nai muni au ma fursai whala o ma whai le tō whai nā fo i vai tau. Ki te iane ea o lea e ia o na toa ma tūlanga fo i pe o na tau. Ia ua tātou mai tau ina e leo whapena ona le lei ia i le sila ma le mai tau ia ale atunu. Ia e maise fo i o atunu o lo whapena ona tātou whaipaanga ia manuti mea ia e pei ona iai le tulafono nei. Ia ua mai a fo i ona tilu tutoa iai le usungafono nei. Mali mai tau. Ia, o se mea o ngama, o se mea lei. Le foi o whaal manino e le whionga le Palemene. Le aunga o le whamoe moe. Ia, ina ia ave sea mai tātou mai le. Le siuliuli. Ia, po le blacklist. Ia, wa se tau le leia. O le whetuna inga foi leo le mawhau. Ia ila usu ngā whono, po le ale, a noa o le mea, lai on tātou nau le tulanga. A le afo se ao ngā ea, lai on na whaatelitele nese, pe a fua iai o leo ua walu tau sang. Talu on tātou iai tono le blacklist lea. Ea po lisi uliuli. Ea nei a lanu o le lanu uliuli e peise lanu, hoi lea lau a whionga Fonotalai. E le mana ia e le whalongo. Ia pe a whaawinga i sona winga lo loto. Ia ili mai tau. Ai, o whaine i ngalo ia tātou. Ia le tāua ma le anoa fo i le tōtele fo i o isi atunu o le lalolangi lātou te whaataua ina le langu liu. E peila e whapenale anga fo le nei o me whaion tātou whapeo le blacklist o le anga. Ia ai o le tala fo i lea. Le ale a noa wa lai ona tātou whai mai i leanga. O ani mau e tātou te whai mai i leanga. Ia le, lanu liuli lea. Ono inga tau on tātou o sesi lanu. Ono inga tau on papai. Ia, pe tātou te la vea i lalo le white list. Ia, ono tā ua le o tātou ua le lei. Ia, po ua a noa le tūlanga e pe ona iai. Ia whangasolonga foi o nei foi tulafono wa tātou mai tauina le nei taimi. O le tāua e te, whaftaila o whionga le Palemene. I lo whataua ina o le ua walu tau sanga tano o tātou iai.
I to tonu o le lanu uli lea. Malona winga. E sa afia uma ia tātou me. O le nai tū. Ia male nei tū. Io. Le ala ua au mai ele. Ele fionga le minista o tupe. Ina ia to e fai e se fuafuanga. Pa vave. Na ia o tātou e se malanu uli lea. E tātou se atu. Ilan papa. Ia po wātangi ai. Ia o tātou alo ia foi. E o nei ngalo ia tātou atunu nei o. Atunu te telo le lalulamu. Ia o le Union Europa. Ia. O atunu sa lato whapena na pule ina lalulamu. Ia o mai a foi le teimele nei. E colonization sa whapena na ia. E pei ilo lato anganga ma a whai mailo le tala. Ia whai le mele matu te whai te whai. A le ai. Ia. E foi le umai. E ono o iai o tau, o le a le toe watuane au tau whamanianga. E pi e whapenai la un mai tau. I o winga tangana, a tau sila vo, il teimi nei Afrika. E ale mea lau e. Eo. Wa matau na se Afrika mal tulanga le o le whamoe moe iai o le uri. Whamoe moe iai e mai ei tonu. Whamoe moe iai e mai ei sosia ma tamau ainga. Eo. La mai tau. Ia. Ele se mea leanga. Ai tatou sila to ele tulanga o le a tatou alo ai ai mea lea whai atu loa whai. Ale ai, ia o le a tipile. E tatou maia e o le seitu lou le maota. Kono winga lau whionga le. Ta mai tai minista. Ia ai tua lalo ma. Mai tau foi. Ia o le sa mai tau ina i le. Temi foi na whapenao na sausau noa ai nisi o suya malo le maota. Ina ua fisilingia ta mai tai puli. Pule ala wale, a wala ia na tato. Whapenao na whamausari lalo le. Lanu uli lea po o le blacklist. Ia ai pei fulinga mai e le o iai vui se ato toai. Ele ta mai tai pule ma whai ona whape mai a mea la, al mea le taun tato whaia, al mea le taun tato le whaia. Ia ona vese le o tato. Fiu voi tau sue ma saili. Ia pule ase tatou mea se. Ia na tatou whaia i le Union Europa wa lai ona ai wha tatou tūlanga. Ai o te mai tau na fui le na o tatou le atonu o lo. Ia i le lisi a le awali ia se tūlo. Ai whai maisi atonu o lo papena ni ia. I lau la mai tau ia o pei o whaaforinga mai o whaasala le awali ia po lato company. Po lau investors fo ia o mai anai Pasifika. Ia mo le kaui bian. Ina ia fo ia tua ia latou e tua ia latou tupe ma taxa ia latou tupe. Ui o lea, ia, o nai nali tō whae lau whionga tamaitai. Minista ia malo o waa. Ia o mai se tati. Ia ma tātou ilu i o te toa. Ia ina ia o tātou nau e wha malia le tūlea. Ia ai eilisi vaenga wāleanga o le Asians. Ia masaina o lea o le tele o latou company. O le stale la lo ya tato. Ya ma wai fo ya tato se len ya o te lo fa ya tu a mea o leanga. Ai se sila to o fautuanga. Ya ne te o. Ya se tengo tato to e fa piani ya na lo la. Ale fautuanga lo fenga li tameta i minsta. Ya sila to ali tulanga le. O le a se a fa ino tato. Ya pa tato fa ya mele fa mele ori. Ala se te leo lo na fai. Le foi e mai tau ia o le loa whenua valu le whape whatinua. Ma le foi e le au maia tau taunga tu la fono ia ale tupe maua. O whaunga minsta tupe maua. Ia, o toi fitu na e muni au ma vai. Ia po tala whengai. Ia pea whape nao na tātou a visea la fono. Tu sau moino la fono pea mai. Ia e tax la uri. O le talatu le la ofenga le so san fole na ma to hol na tu la lo ma to funga fondo sile to ai la ofenga le tama tai sta ia tulanga la ofenga fon fitalai ia o pauleo se nganga i mo le isi mo tunga afa wa fole tu la fonto fa off tato tapsiru ko mauno wale anga iluma ia nei pa na toa ia malelei ia mafataua le tulafono e puena iai ia aveva lea manoa lau afoga talai
mo le te foi le nga fa tai tu sai mala so na nasi mai tau ia o so ula lava le asoa ia elo a ma fola ia wa foi le tato ma lo mo Palemene ia fa tai fa mal tai fa tu fa tai fa mali mo ho lava no ai fa talo fai mo na mo fa manuia e so le ma tu ia ale ia wal to finga ia ia we masan le fo ia te ia mo fai va ale le tu mo lo mal ia wa fa tino ina tiut ia o mo vola no lo fo mo talai a tono le fono mul ne Palemene mai tau ia ne te u ngalo le a fiesho na vao ia a se yo pa ele e tu malo le ta ko inga sa ngatasi ia mai ai mo tele se yo mo ngai ia malo le tapua tai fo lau le nei tausanga ia fa manuia le tua ia o fengo le tofi le tua ia fa penan fa fale le malu tono funga ama le afio anga sanganga ia anga le to molo to malos ia le talatu le manu tele Christmas ia mai se tausanga fo fa penan fo mai ia manuia fo nosu tai Amaro faftai ile toto fai wina tato ngaruenga le nei aso e tu sai fo yo finangalo falia tu sol tato a tu la fono tau faofi fa malo faftai leo mai asu malu safia sa no le tato tu la fono tau faofi o te fa malo sa no le telo finangalo na falia o tato mota o te tapalo fionga le mistao tupe te sa no tari foi tau mta upu sala ngai sui mamalu e fa tau ile nei tu la fono tau faofi Mat whaalot. Whaftai lau fionga i le whonga whitalai. E ta ia, pa ia sautua whakwa le mauta o le Palemene. E fio lau fionga le whonga whitalai. Mai se i taftafa ane o le taitai o le malo. O le sui Palemia. Ai mai se le mauta o tātou Palemene. Samoa lo tap wa mai. E whale o ina lea nganga whaatai. I sui umama to o Sato sao. Le nei fo tu la fono tau whaaufi. E iau na mai tau wina. Le paia inga fou le nei. O lea ua a matafola ai le tātou tūla fon tau whaaufi lea. Manatu fo i o ina e ata atu ai. Le whaamua o lo ave i ai ia le tūlanga i le waainga le whainga malo fou le nei. O le ingoa tau le leia o Samoa e tā ua. Ai longa i ai se Samoa. E mana o e tau le angaina lo nā tunu. Ai mai se tātou i Samoa nei, ma le ape ma ape o Samoa. O loo tau tua vai mai so se tafa lalangi. A tanga i fo i tātou tala tupe. Te lei o le sao tā ua o tātou whainga paanga mai whafo. Ai manatu, lo tula i atu. Ia o le lua olo tasi, sa o tula i mai ai minista o tupe. O anga masani lava o te whaapoto ina la o vaenga o finance sector. Whaataltala noa whaurulunga. O le ale mea lo ave i eilau whaamuamua. O le ale whaapita auli onga o lo e nofo ma oe mana o mia ai le sosoani a lau minista. Ma whailoa inga mtui whaasina le ofisi le o sipa lau fionga minista. Mai vaenga uma le sifa. O i o lo ave i eilau whaamuamua. Ma o te matua mana o mia lau sosoani. Sa whaatino pea lato pituwha inga wa e tato task force mo tifia. Le tato Central Bank ia malimutanga luenga o tupe maua. Ia e pesa ia isi toa. Ona ese fo ia pinangalo e sa tu lai mai ofisiri na taimi. A tonu molto silafia ia valu tau sanga o tam fai mai. O leo o toa o mai taimi nei lua o lua lima. Ia o whainga masani fo ile na papoto la o finance sector o siri atu. Ia o lea la vai toa.
Whatulanga tula fono tau whao. Ua tula I mai ai. O tula fono le nei. E tā ua le awe iai o le wha mua mua. Ai se a. O le ngota o le lei o le tātou watunu. Mai tā ua I o lau whaalonglongo atu. Fina ngalo mamanatu. E ui lava le ese o fina ngalo manatu. Ai atu whaatasi le au te lenga. E li lifa lava I le lango ina. Ia wha mama le ngō Samoa. E le wha pēla u whai Samoa se mese. A tonu mo le sisila mo le silafia al tātou le fionga le whonga petalai ma le paia al tātou maut. E ese le va ai mai a le Unia Europa. Ia Samoa mai si atunu, wa mo le sifia. Sfulta si atunu o ia blacklist. O nai mai tau wina, e peo I olo o iai se preferential treatment. I company nei, I lele ai o ni lato la fonga e tutongi. Ai mon sila fia, o le ano fale lava ia o le fati nonga ngā luenga le sifa. O le tele lava o lato offshore company. Offshore company ave iai whambo mua. Le lai tu lai mai ai ia le whawhita auli le nei. Mo le sila fia fo, peia ona maua fo I saunoanga petalainga. I atu whatasi ia company lava ia mal tātou database le sifa. Ia peia lifa lava le fitu pasene I atu asia company atu asia. Na o le 5% le EU. O le fasili, e immaterial 5% I oe, e immaterial. Ai o le tūlanga lea ua lisi ai Samoa. E whata ua le fionga le Palemene. E whata ua le kabineta. E whaata ua le nai tū o le tātou Palemene. Ai se a. E taute a fio atu I Fonotaga I atunu I whafu. E te le fia whaalongo o leipol mai lo watunu. O lea lo I le lisi uliuli. Whapena fo I o mātou langona. Mai te le a fianga o le leipolinga leo tātou I whale tupe po commercial banks I tono Samoa. O lo iai se e whapita uli o ngā tele tātou whale tupe. Tātou whale tupe commercial banks I te milenei. Ai mai se lava o lo a fia ai tātou local banks. National Bank, Samoa Commercial Bank. O tātou company tupe whamomoli, ai mai se company insure. O na ua iai le whawhita uli sota inga lea. Ma corresponding banks Amerika. Ia tono le sa saunoa nisi o sui o Palemene. Tasi alo kuko latu o le ingon Samoa. Sawa Samoa lai tu mati le blacklist. A tono la ngona le nā le paia o le lawa fionga le fonga petalai man paia o tato mauta. E tā ua ai ma ua ave iai wha mua mua al whainga malo le nei. Lea foi ua mua mua o na ulufale mai u tato. E lea o ngā tato woe lote istu la fono. Ai lo ese tu langa o lo angi ai le fua Samoa. I le blacklist nei. Tele fo isi tā penanga. I le vaenga lau tele atu le 5 tausanga al paia inga. E iai isi vaenga. Mawhai ai o na tato business opportunities mo. Tato watunu I whapom pisinisi whapo. E pe e tuta ia lama. Pe ale whaatino ia le. Fo ina o whapita uli le nei. Ia atono lesa iai nisi o pesili. Pe aise ai le o whaatasi ai ia tu la fono nei. Whaulfale mai ia le swinga le nei. Whaulfale mai ma le tu la fono lea tato mtanga alwenga tupe maua. Ia ele aise molsi fia la fionga fonga petalai malpa ia le maota. O lo whaatali mai tato Unia Europa. E whaalua I le tausanga o na iloilo ma file review. O le masina o Februari ma le masina o Ketopa. Ia atono review lea mal tato tapenanga nei. Ia o lo fuafua mo tato review o Ketopa. Ai ile tūlanga o lea la lef silingi ai. Pe sea meo le au mai patasi ai. Ia ele se afianga o le au mai muli o tato titu la fono ia. A mai al tapenanga lea pe apape au tasi tato Palemene. Ile tūlanga lea stepu mua malvaenga mua lea. O na ave lea o le update le tato Unia Europa ia Februari. Ia mawhaia I loa o na ave ese ia le ngō Samoa. Ia mal tato lisi lea o liuli.
O isi mata upu satu ina mai, mafsili satu ina mai. Pe se ame fa malu ale ya Januari lo olua balu. Ia morsila fia so se tu la fono e pasia. Ia lava ba nga tawo nga ia transition period. Ina ia mafaio na ketutu na ini vai nga atonu morsila fia. Ole lava tato te au ina mai isi atunu. Sa blacklist mua. Atonu transition period foi le sa fatino ai foi fatino nga lato process. Le foi lai fatino iai. Le mafai ai ona tuua banoa ai I vaenga ia nga ile lua olua balu e mafai ai ona faatino le iloilonga lea ia molesilafia o le tatou pei ona faailo le afioga le ofisili ia e tolu sutasi afe ia le aufaiga o le kakodala pace ia atono le foi sai ai ni fesili pe mafai ona siiluga le tau o le tatou registration molesilafia ia o loo tolu se lau amelika ele stala se company fo ai ato e fa fo e tolu se lau Amerika lava lo na foi le tau lava le tas ai ese mai ai tato trustee company se iva o tato trustee company e iva ia e pei o la tau le o lo fe ngai ma le fatinonga o le compliance check o le due diligence o company ia ai le fa matu atu tato sifa e pei o vaenga pito sili ia tau a morsila fia tato mauta Palemene inai vaenga o lea sa fesilingia ia ile fatatianga o tau o le stala ia mo company fa malo ia ai mai sei foi le iloilonga o vaenga taitas ia atono sifa foi ia e ia ile isi ana tiu te tau ai pei ona maua foi saunoanga mfetalainga ia telelo na sao i tulanga i tautalonga ia ole target market ai le sifa ole fa'alau biloa o langa brand ia tunu fafo atono le to silafia ele lifa lava lato fatau le lakapi liki ia malakapi uni onga ya ke le yo lato exposure ia tunu fafo ma o ifo o lo ta oto ai na marketi po ana pisinisi ia e ana fa'alau biloa tuai ia Samoa mai le titi foi se vai nga tupe o tam fai ona fa matu inat ina ia mafai ona au sia le vai nga tau la ilea fa alau loa ia le ngo Samoa mal tato company ia tunu ifafo ele nga tafo ilea o le fo ilo na sauta o e tono tato talonga le tunu ia tulanga lava lea ina ia mafai pe ona tapu ia alo mafa na tulanga tau talonga ia ai ia fo inisi fina ngalo sa failo mai inisi sui o tato Palemene ia il tau alava lea o le tau le leia atono le fo ie maua fai mai ia le impact pe afa pe on fatino ia tulanga lea ia sa failo le fionga al Palemene ele tau tupe e tau al tau le leia al tato watunu pei fo yo na tau mafai ai le nei tau mafai nga ina ia mautinoa e atia le ngo Samoa le tulanga e tau na iai ma ia mautinoa e tato te solo pe ai tula pono wo umona failo e tato task force le li mataita ina ai el fatinonga o le nei nga luenga ia la fionga ile fonga fetalai mal pa ia o tato maut ia manato le ai uma fa se e atu tato mata upu nei le komiti ai o te talo ma le tua lalo e lau fionga le fonga fetalai mal pa ia o tato maut o le fia tultuli tato masina o Februari le ai fuafua e fai ai le si ilo ilonga tato EU ia e manao e ausia o lona winga ia te talo tato komiti fa Palemene ina ia fa mua tato pepa nei matu la fono ia soifua mai manuia no fionga Fonotaga ia se tulai mai lo la se me fi sa no se me fi fa sa po se me fi fa mamlama o fa ula vea me fi mamlama ti lo se ia se sa no mo mori fa sta tele i lo fionga mi sta i lo for sanga mamlama ne ta ya le wa tali tele ofisili sa
fia mamla mai sui malo mota a malo to fa wa e tasia le vaenga le na lesa au la ngal vaenga le ai tu la fono ye luo le wa mo mali tu la fono sifa le ma wa tu la fo sanga e ele tu la fono le vaenga lo na luo tu pe mawa le fo manino la fo sanga ni tayao o February le fa ele review alle European Union e to review volta to status o te lole no tainga le Palemene del tayao nei mananaf ave ese ia tatou madelisu jut manesa no ngal fionga di Palemene o le tau le ia me tongo e matango fie e le tupe mo mai ai o le pe ase fina ngalo la o fionga e fa se timeline ia o atu lisi review le lisi ono masina wata oto mai luma Palemene e tu la fono le atu pe mo le sa no manino le fionga le minister tatu pisiti o la wata pena e o ese deadline terminate o le mai te watu lua ono lua fitu lua valu le la efekti ono iai nei vai ngai fatinoina a no ta ingalo nei sui a mai lo manatu la fono i tatu suala pule iai e vavi ese tatu mai liu ai pa il tatu luisi i tono o le lisi de you o le fosone tu la fiona sina sotonga tu nat mo falar faftai mo sa una manino la fiona nista Malo sa unoa, tu sai fo yo le finangalo falia le suyo fasale le ngatolo ia tu atu pele no le ufionga ni minsta tal foi tawai. La ufionga le fong fetalai mal pa ia tato mauta faftai atu le yon foi fai pule. A pasia tato a pepalea mal tato tu la konta fa au filea. Ile masina o Januar. Olona winga. Ua mafayo na ese Samoa. Mai le tatou lisi o blacklist. Ai whanga solo pea ia tatou tu la fono e pe on fofua mai e tatou mtanga luenga o tupe maua, mal whalalo. Alo whaftai sa unua rau fionga ile te mai ta i minsta. Whaftai sa unua rau fionga ile minsta i el tonunga ia ua manino vaenga sa unua iai. Ia le tatou mote tu sa o lau sa unuanga tali fuai tau i vaenga sa whalia i finangalo o suyo le maota. Fasiri, por a fai tau ina nere tu la fono tau whaofi o te unga o ia inga ese, a vese o tu saunuanga o la fonga, ma kampani whaavao ma lonu a whe luas fuma le lima, i lona fai taunga wha lua, o e fina ngalo iai sauno mai le ioe, au ese le ai, ua manu ma lo le ioe. Tu la fono te tu la fono ese, ina ia ave se ai whaing whaptua tau la fonga tu ina tu kampani whaavao ma lonu. O restalaina il pulengo tupe whawa malo Samoa ma mo mta upu so tai ai e whatau ile ave seo Samoa ma le lisi le Union Europa lea e au whia tunu ele langolango ina mta upu tau la fonga E tu sai ma tu la fono tu mau ia o la atu ina atu tu la fono tau whaofi i le komito tupe maua ma tupe tutongi mo le ilo ina ma toe li poti mai i le fono ao i se Fonotaga o lo manai. Manatu o lea wala lafo le tau lau mea, o whainga whai o le tātou, ngaruenga whai o le tātou mauta le nei asu. Ia, lau fionga i le li Palemene pe se mete fia sa no no tato Fonotaga muli fo ne ne tau sanga ia mas fa manuia mo tato atunu sa no ia la fionga ile tai malo aftai lo fionga ile o fetalai mo le vanoa na tu foi lewa ta pauti o le tautianga wa le tato fa le ngafulu ma le tato Fonotaga ne yaso Wa tingi pao foi le uto e peo le fai vai. Fungo foi le ai le upu i le seu ngongo. Tu lima foi tu tula wa faifo se nga ula wa e le fai voli. Ma ua tau penga launga. A wa le tato fono fai ula o fionga le fongo ftalai. Ai faftai tele molo wa manoa. Manatu wa ele i
Tā lau fuesina whai ua tulenga masau noanga le nei aso. E fia whai ase tala a wale Palemene o Samoa e misi le tapo inga le tunu. Le paiai o le Palemene o te taofi wa tātou lama lama whai le nei tausanga wha le Palemene i o tātou whaiva ma tiute mga luenga sa tātou whenga iai. Talu leurua iaso na tātou o mai ai e whaatino le wala wina na tofi ai tātou e si o tātou atanu. Manatu foi o lea wa tātou wawai a tātou tau le leia i le wha solo peo aso ma teimi ma minute ma se kone o le tātou savalino. E peo no tau mawhai atu le teimi o sola o lea whatoa se furu lua se furu tolu vai aso le tātou ngalwen. Paulava leo le upu ma le tala, whaftai le tua. Whaftai le tua le te mai o loutou soifo manuia, loutou soifo maua ma loutou langi mama. Whaatino ele whono uso Samoa wale tātou tua mo le tunu. O rifo le whaftai tele, pa ia ma le mamalu, tō whawha ali a wale tātou tu la whono lea whatoa mai atu. Tasi ale aunga, o le ingoa tau le lei o le tunu. Mātou mai tau fo i le ese sa mātou langona, ese le tō whai nai tu. Aisea, pele i a tātou Samoa. Pele i a tātou le tunu, o lo tapua i mai o tātou whaivalo whiringa. O le toile ngang whawhtai tele i tusa o tātou Fonotaga, mai le urua i Fonotaga na pāsia le tātou tala le tupe, se tātou tau nuu ma le tātou Fonotaga whai, o le nei fo tau sanga. O le toile ngang whawhtai tele le tāpua inga mai si o tātou watano, manatu o leu whaifo le tau lo mea, noi whonga le fifia, a wālau tāpua inga Samoa. Pa ia whaatala le lei, so se whatawhai taulanga i lau tau whanono ngā manu. Wālau tau tāpua ia o mātou whaiwalo whirima. I ia le atua. E se a le taimi o le tangata. E se le taimi o le li. O li voile nganga whawhtai tele, tāpua i mai a Samoa, mai o nao se io nei. Pa ia i tapau mainga, pa leo polu o tofinga, a wale pa ia o ainga ma latu tama mo latu ainga. Leo so ngatu mo mapule i tuau ma lataua, ainga i le tai, ma le waa fonti. Pa ia o ainga i fia, ainga o tupu, ainga o nofo, ainga o papa, ma ainga te whaiwha. Samoa, whaftai tele lau tau tapu e mai. E pa iai o le tātou Palemene. E le whaingofia le tātou Fonotaga le nei. Aisea, lea sa tātou mai tau, e le o ngā tusa o tātou whinangalu, mo tātou loto. O mafoino o fōla sia le mamota, o le whai unga le whono le nei, whai iai au lape, o wale mata upu o lo mori mau pea Samoa. E o mai lava le tae au le nei, o le lava mātou te apa atu le o popo, le mamalu, le mawalunga, ma le taua lo le tunu. I reo le whainga malo, tapua inga Samoa, o ai Samoa, o le pule, nā lain tātou o mai sa whawha in whone, tausi le mamalu le tunu. Le pa ia o le nai tu o le mauta, pa ia i ainga, pa ia i tapaau, pa ia i whalau polu o tofinga, i le tau whai atu se tala. Ale o mana whai tātou, Samoa le ainga. Po whewhe tā ia i tātou upu matala, ai ele tua oio me ngata i tātou upu. Alale me le tangi ele fatu manuti moia le langona, ai sea, wa sopo le taile ele. Wa sopo le pule au, le pule po. Ia o a tātou upu e toeta, ta pena ma teu ruma fale le aturu. Samoa, o lana fatu a inga tausi, e tiu i ona whalangi langinga, ai lau tua mea uma i lona whaloa.
Ma iei tel tununga e whapena atu sa mātou tala. Le pa ia le nai tu o le mota. O umano tala sa ngātu le teimi au malele le fionga tupfia. Ia se ia tō lo fangia. Se ia tō sila mo tō bāwai. E whai fo i o le nā o le nei. Wa matua ai tomu le fua. Peo no whai atu. O uma le whale ainga. Uma le whale upolu. Uma le wha tamali. Uma le wha kerusiano. Aia. E o mai al tae au nei. O le ai whai. E mana o e wha longo atu sa moa i lona manatu. Ai tatou le wha longo il menala in tatou o mai. Ui o lea. Ui o lea le Palemene. Wa ese le musumusunga le wo mai tae au nei. Ono lea. Wa tatou tu la lata. I le kirisimasi ma tausang fo. Wha mamai o tatou loto. Ai tatou walo fia li. Pepe fau whanau mai. O le tō whāle nā le sa mātou whi musua i ei nei. Fionga i sui pāne mia. Langa wa umana whai tō whāle vai ngwhau whai. O le so, e whātātia i au lape o me ia. Ono lea, manu i le atunu. A pēleu sa mātou tala. O le tātia i a pisa mo le nu. Lau a fionga le whongwhitalai. Ta ea o ena, i le tausanga fau, ona Tesema leo se teimi. A e lea o ngāna tātou wo e wha manatu le pepe fau. Ai tātou wo mani manu anuanga mani fe ese inga tātou te le manau mia. Paua leo le mātou tātou le mau wha malulu atu i lau whionga le whongwhitalai. Asua atu malu i puenga. Le anga ele malulo i whale, wa ele malu i whafo. Ai peo no whai atu. O le folo ale o ono mea i alu. Ai sea, Samoa le whai ai. Ui o lea. Maari lia le tātou whai ngā malo. Toi oso le la. Toi ti mata le upenga. Ai le tu whaua. Ai le tu aso. Ai le tu aso. Ai sea, e le mo tātou. Lai mai mo atu pulanga o laloba o le atunu. O le whātaita inga le nei la whai. O ie fo la wai sa mo le rumana i whai le loto le tangata e tuatasi. Ai whawhele atunu. Ia la lea, maari lia tātou vayang whau whai, ma tātou whai ngā malo, tātou whutūnai munuao. Lai tāpo i mai le atunu o tō whae whetā lai. E iai le taimi o le tua o me whapea. Ai o manatu le nei tai ao, ma le whaafonga mai le atunu, o le a whaasili foe mo le ae. Tātou tatalo i le tua e foa i mai le musumusunga lilo, e whai foe o le tātou i tū. Ia lewa avel tal sanga leanga le fo ia fi mai tupu mai e lai tu la fo atu ina po feo ia fa tau tanga ma le to fa lo loto e tau si ele tato bana no fo ma le tato bata puia a wali lu mana imanuia o Samoa le nga solo mai ia fa pelo se tala ia e lau fionga le whongwhitalai ma le tato Palemene tato walo fia te lia pepe fo ki simasi o lulu mata fo lau le malelenga ale fionga ki le tupfia ia whamuina. Talo atu fo, e matu atu ina le tu. Tele pulou na te pulou wa i e whai o leanga nuu a lo tu langa wha kersiano. I e sei whasusu ma toi baptisto o tau taita. A pele sa mātou tala, pa ia mene mawalunga o Samoa i lau tapo i mai, ia tō whamalie sau tō whafonga. O a fo isu wanga le vatele lau tō mai tau mai wa le tau tamali. Ma le manuia lau tō whaafonga mai. Ma lua vei fale lo tō whinangali. Whai e salauta i e tonu pētai. E ielo mātou langona a whea alofani tai tai o le tunu. Papena fo inso whea alofani Samoa. Lau whionga le whailau tusi le fono. Tui whailau tusi ma le waunanga le fono au. Whai tu la fono Samoa. E le maringi fua lo tau tau tinga. Lo tau whai walo filima lea wal tau tua ina o topu ma e ia o le tunu. Tongi lau tau maa ma lo te le masa salo. Le tua o to finga. O ia lau whai ngā luenga to tofi e le tua. Tāpua i mai whapena fo isa mātou tala. Lau whai ngā luenga le malo. Ia o tau whai walo filima na. E lava no whai atu le teimu sola. O a mātou nei, a o tau tai ao.
Tau te lei loa alo tangata malo vai. Ai whato au tau langona le ti ngā o le mele whengai malwhai ngā malo. E au tau se e o mātou se vai. Ai la whatu whatu tuanga o nei nā. Ngā lulua e leo le whai ngā malo a o le atunu. Manuia lo tau al whaipa. Wa uma mea tau te whautua mai e kapeneta. Whai mo le manuia o le atunu. Ia i fo maisa mātou whamtalanga lau whionga le whongwhtalai. Le mamalu o Samoa ma le mai mo mai atunu mamao. So se tafa le lalolangi mo mai ele tātou wharataritanonga le nei. Ma le tātou Fonotaga. Ia lo whangia le tua pulpul te tele. Tātou te whesila whai pēr taimi o malama mo le rumanai. Whaftai tere lau whionga le whongwhtalai le asona nafi. I le tau iso ina tupu o wā le whatamali i le pa ia o le tātou i tu malo. O le whengai ngā tūtasi a tū mua mapule le tau ngafa tau li maina so mātou leo. Ai whaftai tele. Whaloalo. Ia, au te wala au whaloalo atu. Pa ia o le Palemene atoa o tae ao. Ia e whai e fo isi whaloalo lo tu malo, mo le malo atoa. A fio atu. Talatu ao. Ia tātou whatasi. Malai whirungia tau abe. Tele pe titi e le o palpala malo. Ai tātou mai e wha uma whiwhia tātou whono le netau sang. Tātou talo i le tua whai uma le manuia. Tau whainga vai e nei tu malo e le whainga o whie. E le tu mamaina le wha aloalo a Samoa wa mai. Tō whinga o lo tangata a vem Palemene. Ai mai se le tāpua inga se o tu malo o lea wā lai le so. A pe le stala. Ia manatu nau o atu tusi valaulia. O te le manau e watu whapele valaulia. Nau o atu tusi valaulia tusia. Valaulia whapitoa. Tau te awhio atu matalatu ao le tātou waso. A pe foi le tātou wainga. Tā peneta, minsta langolango. Ia ma le tātou wainga atoa le whatu atua i le atua Samoa watasi. Tātou wheloa i tāle me masani tātou wheloa i ai. Ae talia so stangata. Tā tala le whaitutoa i a Samoa atoa. Afio atu matala atu ao. O le tala le lau whionga i whongwhtalai. Manuia tele u whai walo whilima. Manuia tātou Palemene. Manuia fo le whafonga tāpo i mai a Samoa. So i fua manuia ki disimasi ma le tau sang fau. Ua whamalo sau noa. O longo i longo a longo whavatutu i le maota le nei. A le tu fo i o le au whionga le taitai o le malo. Ma le Palemene ma le atunu o lo tāpua i mai. Tu mua mapule i tu au ma la taua a inga le tai ma le wa au Fonoti. Whamalo sau noa ma la malama e tu sai o le nei aso au se sau noa nga whai u fo i o le nei tausanga. Whamalo le tō whawhatupu. Tō whawhatamali au se tō whae le theu me le a. Whamalo le nei aso e tu sai fo i. Ia na o le tua e whamanuia i lau o whionga. Taita inga o le tātou malo. Ia ai mai se foi o lau kapeneta whiriwhiria. Ia alofangi e le tua whamanuia atu lau soifua malo loina. Ai mai se o lau tō whae tausi ai Samoa. Pei ona tūsi lima Samoa i lau whionga le taitai o le malo. Taita ia le malo le nei vai tau. Ia o se upulea ia te au nei o le whongwhitalai whamanuia atu ai tu sa o le sau ngoana whai o le nei tausanga. I le fono whai u fo i o le nei tausanga. Manuia lau whionga le taitai o le malo, ma lau kapeneta whiriwhilia, ia e whapea fo i a minsta langolango. Te manatu o leo la lafo le tau lau mea o ngā ruenga whai o le tātou maota le nei aso. O tau o manga whai u fo i o le nei tausanga ina ua afu le savalinga o ngā ruenga wha Palemene, lua afe, lua sifunu ma le lima. E fia whaleo ai le anganga whaftai tele o le whongwhitalai le pa ia o le Palemene. A o mamalu fo i o usu ngā whono e fia le atunuu. Se iwa e atu, lo tau mamalu mai o le itu tino o le poulenga whatonu. Malo le usu whono, wha malo le onsai, wha malo le whatoa toa. Whaftai le whapalipale. Whaftai mo le tō wha a le utanga whasoa. Sa mawhai o na mapu ai nisi o tātou whai unga, mo le manuia o si o tātou watunu. O tautai a ema ua whamalo whai o le whaiva.
E le mawhai fo i ona sopo loa se upu mai ngā ruenga whita sa whiangai ai ma tātou komiti wha Palemene. Ia autou awhionga i tai whono, masui tai whono, masui usu whono komiti uma. Awa i atu i le pepa o ngā ruenga, wha malo ngā rulue. Lea ua toe li poti uma mai ngā ruenga sa tu ina atu mo tau tai a e ma ua whamalo whai o le whaiwa a mai ngā luenga sa tu ina atu mo tu le pepa o ngā luenga whamalo ngā rurue lea ua toe li poti uma mai ngā luenga sa tu ina atu mo Palemene ma le malo mo le lumanai o Samoa ao tetele o whamalo whaftai tautua tunu whaftai tautua malo whaftai tautua Palemene ia sanga wha manuia le atua ia te outou i lo outou wafu malingi mo Samoa ma le manuia i le lumana Samoa ma lauta pua inga mamana Iau tūlanga whaalupe lupeina, a opa ia fo i e lea ngai e se upu wale no foa. Whamalo whaftai mō le tapua inga. Se ana le se noa lau te talo ma lau tapua inga tofi le mū, se manue le iu i le manuia whaiva o lau Palemene. O le te talo, ia tū mau wha manuianga le atua ia te oe le atu nu pele Samoa. Ina ne i o walu loa, ai le pa iai o le Palemene ma Samoa o whafonga tapua i mai, e le malua i pea le vasa i se fōlaunga. O ani se ma whale tonu o lau taita inga i lo no foatu ai i le no fōa le whafonga whetalai, tō whamalie ua o whāto e se atu. E pa ia o le Palemene ma Samoa, i alofangia ma whamangalo so u whaale tonu. E poto lava le tautai a e pisi lava le vasa. A ia whatawhea ia i tā whenga o le au se o au nei. Tau whionga le minsta o le mtanga ruenga o tā longa ma no fuanga mo le fia o tangata e au pea o na momoli atu sa mātou whawhitai. Ona o le whaawa no ina o le maota nei mo Fonotaga a le tātou Palemene. E tele fuafuanga le lei ua tō loa a le matanga luenga, ona o le tatalo atu mo se awa no e whaatino ai a tātou tau alumanga i nei. E tawala atu fo i lau a fionga le minsta, sa mātou whawhitai i le a fionga i le ofisa sili o Pulenga, ma isi ana au whainga luenga i tā penanga uma sa lango ai, i le au whainga luenga le fono, ina ia solonga le lei Fonotaga le tātou Palemene. E fia whawhitai a foi au nanga ese o loo whawau pea la lātou tautua, mo Fonotaga le Palemene i aso fono taitasi.
e au fiai le fionga le komisina ma le mtanga luenga o leo leo e ala le au nanga a malu o le malo mo le pui puinga o le saunga le mu o le Palemene le nei le fionga le ofisa sili o pulenga ma le mtanga luenga o fisota inga ma wha matalanga teknolosi e ala le fisota inga wha nei o na po e lango ai le whaasala launga ma le whaasala lauina tu sao o tawarumanga o le fono ai maise o le au nanga a le lua api le afionga e ofisa sili o pulenga o le whaalapu tonga o le malusianga wha e le tise po le EPC le komisina o le pulenga o le fesa ma le au whainga ruenga lau afionga i le ofisa sili o pulenga o le mtanga ruenga o tupe ma le au whainga ruenga se wha malo whaafitai le fisoa soani mai le tau whaasoa o le whailautusi ma siana au whainga luenga mo le tautuaina o le fono o le Palemene. E le titi la utou lango ma lo whaafitai. Lau a fionga i le lo ia sili ma lo ofisa ma lo whaafitai mo le tu mai o lo tau au tu lo ngangana e lango mai le whaangasolonga o le tu ina mai o tu la fono tau whaofi mo ta penanga le whailautusi ma le tatou ofisa. Ma lo ngā lue whaafitai tele mo le fisosoani ma le whelango mai i le whaatinoina o le tātou vala auina. Wa i urunga luenga o le nei tausanga a o le masina muli fo i le nei o le lua afe lua sifuru ma le lima. E momoli atu ai alo whaanga ma whaamanuianga le fonga fitalai i le paia o le nei Palemene ma lo tātou ma o tanei. Samoa i ona tūlanga whaalupe ina i Samoa nei mātu nu e mamao. Le au whai ngā luenga totofi o le tala le lei. Ofisa sili o pulenga ma le au whai ngā luenga le malo. Ai maise o si o utu malo pele le anganga o a inga le tai. Tauia ne i o utu maua se kirisi masi fia a o se tausanga fau manuia i le alofa ma le anga le lei o le tua. Le a tātou tau mawai i malo longa o le aso fia taro sia le taitainga le anganga o le tua. Yo tātou tau mawai le file mu o le tua, yo tātou toe fesila fai le isi aso fono i le fia mai le tua. Ae tātou te lei tolo pōng, o te talo sangatu le fionga le sui fonga fitalai, se e saunia se te talo e fai wai la tātou Fonotaga. Wala wanganga whaloalo. Lo mātou ta mai pe leo lo i le langi. O mātou pai fo tunei, a mātou fōwhanga uma mga luenga o le nei aso. Mātou whaatai tere ta mai o le langi lo wanganga sa mwhai o le mafutai nei mātou. A o mātou iai le nei aso i au Fonotaga, le lufi ina, pinangalo malangona, o wase manuia mo Samoa mana i ona tangata. Whaatai atu ta maa, ono longanga sa mafutai nei mātou, whawhetai mo awanoa le lei, whawhetai mo Samoa, whawhetai mo ni taitai le lei, wai waito fia e taitaia, a wale anga inga i luma o mātou savalinga, mātou te whawhetai tele ta mau le langi mo o whaamianga, o awala ese mo i mātou. Ai maise lo wanganga lo mafutaina i mātou uma, a o mātou tau mawhai le mātou savalinga i le nei tausanga. Ta mai o le langi o mātou iai le whaiwina o le nei Fonotaga. Mātou te tatalo ma le anganga lo to maulalo whaamulmole i e whaatasi mai pe atu ua le nei maota i e iai lo anganga whaatasi mai mātou. Talo atu tama whaamulmole whaamnia i taitai o le malo e fionga i li Palemene o le kapeneta o le au mamalu o le malo le fionga le fonga fetalai e maise o sui mamalu uma o le nei Palemene. Au whai ngā luenga, mai lātou uma lo fisosoani nei ngā luenga. Ta mai wha mulmule i e lofa wha mia i e mātou uma lau. Mātou te whātou ese atu ta mā, i e o mātou se, mātou son ngā tū la fono, i e lofa wha māngalo i mātou o lau whānau. Mātou te saunia nei talusanga, ma le nganga loto maulalo. Whātasi mā lofa anga te le mōwo i le swafa, lo lava lo pele Yesu Keriso. Amen. Wa whamalo whaftai lau fionga sui fonga fitalai,
tu sa talo sanga mo lia e fai wari tato Fonotaga i le ngato le nei aso ia a le fai unga o le nei foi tau sanga whamanuia le tu e lau fionga tu sai e tō whinga o lau lango sua mai foi a wari tau sia o le foa o le atunu. O te whasi se la tu a tolo pōnei tau urmanga al fono au fai tu la fono se iau lia le aso lua se fulu o Januari lua afe lua se fulu maleono i le tu la iwa tau se fulu i le tai au.